Hoqc linc gan longx Tin-Hungh benx da'yietv ginc. Mbuo mienh waac gorngv hoqc linc gan longx Tin-Hungh benx da'yietv ginc oc. Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'feix zaang da'luoqc yiemc taux da'betv yiemc. First Timothy chapter 4, verse 6 to 8. Mbuo mangc jienv oc, yie doqc liuz mbuo mangc muonc deix hnangv nor hoqc linc oc. Naaiv se Baulo gorngv mbuox Ti^mo^tai nyei waac oc. Zorqv mbuo nyei context hnangv nor nyei. Ti^mo^tai mbuox, naaiv Ti^mo^tai ninh lunx nyei oc, ninh zoux, ninh borqv jienv Baulo zoux dorh jiu-baang nyei mienh. Liuz Baulo ninh gorngv, Yie gengh mv haih hiuv duqv hnangv haaix zoux oc, weic zuqc Baulo dorh norm jiu-baang ih zanc yie mingh borqv jienv dorh. Baulo fiev fienx mbuox ninh gorngv, Meih dorh jiu-baang mienh, meih lunx nyei mienh, meih oix zuqc hnangv nor zoux. Baulo mbuox ninh, ninh hnangv nor gorngv oc. Baulo mbuox Ti^mo^tai ninh gorngv, Se gorngv meih zorqv naaiv deix jauv mbuox gorx-youz, meih ziouc zoux Giduc Yesu nyei kuv bou, yaac maaih meih sienx nyei zien leiz caux meih gan nyei kuv doz-leiz yungz ganh nyei lingh wuonh. Mbuo muangx longx joux waac, yungz ganh nyei lingh wuonh, yungz ganh lingh wuonh. Oix zuqc simv nqoi maiv sienx Tin-Hungh wuov deix mienh nyei gouv-laaix, yaac oix zuqc hoqc linc gan longx Tin-Hungh. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh weic yungz mbuo ganh nyei lingh wuonh. Da'betv yiemc ninh gorngv, Hoqc linc sin zaangc nyei qaqv haih tengx duqv nyungc-nyungc, mv baac hoqc linc gan longx Tin-Hungh weic nyungc-nyungc maaih lamh longc. Mbuo mienh waac gorngv hnangv nor, yaac tengx naaiv seix caux nqa'haav hingv wuov seix. Haaix nyungc oc, ih zanc nyei seix haih tengx duqv, liuz nqa'haav hingv oc, taux tin-dorngh mingh yaac haih tengx duqv. Nduqc nyungc oc, hoqc linc gan longx Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei waac. Yiem naaiv zueiz jienv mienh, Zaangc Diex, yie mbuo hoqc linc taux ziex nyungc. Maaih mienh ninh mbuo hoqc linc taux ninh mbuo sin zaangc nyei jauv, ninh mbuo sorngx qaqv, ninh mbuo exercise. Maaih deix mienh hoqc linc hoqc taux ninh mbuo gong nyei jauv. Maaih deix mienh hoqc linc mingh saau lomc nyei jauv. Maaih deix mienh hoqc linc buonv orv nyei jauv, hoqc linc mingh wuov ndoqv nyei jauv. Haaix nyungc baac yie mbuo zuqc hoqc nyei, Zaangc Diex. Yiem naaiv seix zaangc naaiv nyungc-nyungc zuqc hoqc nyei. Mv baac maaih camv nyei sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo sienx liuz Tin-Hungh, ninh mbuo laaic gorngv ninh mbuo sienx liuz Tin-Hungh mv zuqc hoqc. Mv zuqc hoqc linc gan longx Tin-Hungh, hoqc linc hnangv nor zuangv Tin-Hungh, hnangv nor zuotc Ziouv nyei juoqc setv, zuotc Ziouv nyei fiem-fingx. Zaangc Diex, yie mbuo sienx daaih yie mbuo benx mienv nyei mienh. Zaangc Diex, yie mbuo mv hiuv duqv hoqc linc yungz yie mbuo lingh wuonh, bun yie mbuo lingh wuonh haih wuonv yiem Ziouv, Zaangc Diex. Mv baac laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Ziouv nyei waac mengh nyei njaaux taux yie mbuo oix zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux. Zaangc Diex, yie mbuo mv zuqc cai gorngv yie mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux. Sienx liuz Ziouv nyei mienh, yie mbuo hnangv nor oix zuqc gan Ziouv. Ziouv nyei waac gorngv haaix dauh gorngv ninh mbuo gan Ziouv nyei mienh, Ziouv hnangv nor zoux, ninh mbuo oix zuqc hnangv nor zoux. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, laengz zingh meih nyei waac. Tov meih Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm, bun yie mbuo zueiz jienv naaiv mienh, mv gunv gorngv yie mbuo nyei maengc maaih haaix nyungc kuonx naanc, maaih haaix nyungc kouv naanc, maaih haaix nyungc ging-borqc, maaih haaix nyungc ceix baqv zuqc yie mbuo, Zaangc Diex. Tov Singx Lingh zoux gong yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo maaih zien orn-lorqc, zien baengh orn, weic zuqc yie mbuo duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Maaih nyungc baengh orn. Weic naaiv yie mbuo maaih nyungc baengh orn daaih tov Ziouv Singx Lingh haih dorh yie mbuo ih ndorm, dorh yie mbuo m'normh haiz nyei waac, haih dorh daaih njiec daaih yiem jienv yie mbuo hnyouv, haih zanc jienv yie mbuo hnyouv dongh ndo jiex nyei dorngx, liuz bun yie mbuo haih ziangh nyei naaic njiec nzungh ziangh daaih, bun yie mbuo haih ziangh ei jienv dongh yie mbuo haiz nyei. Yaac tov Ziouv Singx Lingh dorh yie nyei nzuih gorngv Ziouv nyei waac, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, bun yie gorngv zaqc Ziouv nyei waac, porv mengh Ziouv nyei Ging-Sou, mbuox Ziouv nyei naamh nyouz hnangv nor ziangh gan longx Ziouv, hnangv nor hoqc linc gan longx Ziouv, Zaangc Diex, yie mbuo mienh waac. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv Baulo mbuox Ti^mo^tai nor, oix zuqc hoqc linc gan longx Tin-Hungh. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh. Naaiv nor zorqv mbuo doqc taux mv yiemc Ging-Sou mbuo hiuv duqv oc. Maaih leiz gorngv meih mv haih zueiz jienv biauv liuz meih ganh haih gan longx Tin-Hungh. Meih nyei maengc naaic maaih zuqc hoqc oc. Hnangv mbuo hiuv duqv nor, hoqc linc sin zaangc naaic, hoqc linc sin zaangc zoux haaix nyungc? Hoqc linc sin zaangc naaic bun mbuo nyei sin haih hlo haih henv. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic, i nyungc Ging-Sou gorngv hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic, Janx nyei waac naaic, spiritual discipline fai gorngv exercise for purpose of godliness. Se weic bun mbuo gauh zuangv Tin-Hungh, gauh nitv fatv Tin-Hungh, gauh zoux sic hnangv Tin-Hungh, gauh zoux sic puix sienx Tin-Hungh nyei mienh, gauh haih gan longx Tin-Hungh, benx ninh nyei sai-gorx. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic bun lingh wuonh henv. Hoqc linc sin zaangc naaic bun mbuo nyei sin zaangc henv wangc siangx. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh bun mbuo nyei lingh wuonh haih henv hnangv mbuo hoqc linc sin zaangc nor, bun mbuo buatc maaih qaqv. Maaih camv nyei yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo nyei lingh wuonh mv maaih qaqv orqc. Mbuo nyei hnyouv mv maaih qaqv weic zuqc mbuo mv hoqc linc gan longx Tin-Hungh. Mbuo laaic duqv gorngv mbuo gorngv liuz mv deix waac. Mienh dorh yie gorngv liuz mv deix waac, yie ziepc liuz wuom nyei leiz, yie daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz mi'aqv. Nyei maengc naaic, mv gunv gorngv mbuo waac mv dorh Tin-Hungh nyei waac daaih yungz mbuo hnangv wuom yungz ndiangx nor, yiem wuov ndoqv hlen nor, mv baac daaih mbuo haih wangc siangx nyei. Daaux nzuonx mbuo benx nqaai. Orqc, Ging-Sou ninh gorngv mbuo mv benx nyiemz. Weic naaiv mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh bun mbuo nyiemz fingv jiez daaih orqc. Hnangv hoqc linc sin zaangc orqc, mbuo buatc orqc, mv hiuv duqv zoux haaix nyungc nor hoic mbuo ganh. Maaih mienh ninh mbuo hoqc linc sin zaangc ninh mbuo mv haih zoux oc, mv zoux jiex liemh zeih longc qaqv zoux, haih zuqc saa oc, hoic ganh nyei maengc. Maaih mienh mv hiuv duqv zoux oc, bouh hieqv gorngv hoqc linc nor, bouh liuz jaaiv mun mi'aqv. Maaih deix mienh oc, ninh mbuo mv hiuv duqv zoux haaix nyungc horpc zuqc zoux haaix nyungc, zoux liuz hoic ninh mbuo ganh nyei maengc. Mbuo hoqc linc sin zaangc mv baac mbuo zuqc hiuv duqv haaix nyungc hieqv tengx mbuo, haaix nyungc zoux haaix nor tengx mbuo, ziex nyungc oix zuqc hoqc linc taux deix jauv. Mbuo mv hiuv duqv mbuo zoux, mbuo fungc haaix nor haih zoux? Mbuo mouz laanh mienh mbuo buatc jiex nyei oc, heuc mienh sorngx qaqv mienh fai gorngv heuc mienh hoqc linc sin zaangc, se gorngv mbuo nyei maengc naaic mbuo mv hiuv duqv mouz deic zoux haaix nyungc dongh mbuo zoux nyei oc. Hnangv sorngx qaqv, mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo heuc mienh sorngx qaqv naaic hnangv nor tengx duqv mbuo nyei sin wangc siangx nor. Mbuo heuc mienh sorngx qaqv nor hnangv jangx mbuo zeix mienh, hnangv jangx mbuo hoic mienh. Mbuo buatc jiex, caux yie mingh sorngx qaqv maah nor, ninh ziangh diuh jauv ngopv jienv mingh. Naaic horpc zuqc tengx ninh duqv longx, mv baac ninh mv hiuv duqv gorngv naaic meih sorngx qaqv bun meih duqv longx liuz meih za'naaic hnangv jangx mienh zeix meih nor. Mbuo mouz laanh mienh mbuo duqv jiex, mbuo buatc jiex nyei dongh nyungc mienh. Mv gunv gorngv mbuo yangh jauv fai, mv gunv gorngv mbuo mingh tiux fai, mv gunv gorngv mbuo bouh ga'naaiv fai, mv gunv gorngv mbuo bouh cieqv ping fai, mv gunv gorngv mbuo juangc jienv mborqv mbaan fai, juangc jienv ndiqv mbaan fai, juangc jienv zoi mbaan fai, mv deix biouv-mborh nor, mbuo mv gunv mbuo haaix nor zoux baac, se gorngv mbuo mv hiuv duqv naaic mouz deic mbuo zoux haaix nyungc mbuo zoux nor, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zoux naaic bun mbuo nyei sin wangc siangx. Nor mbuo zoux naaic kouv gorx hnangv jangx mienh zeix mbuo nor, heuc, o, caux mbuo geh cieqv ping wuov ndau mun wuov ndau mun. Weic zuqc ninh mbuo buatc taux hnangv nor, ninh mbuo mv hiuv duqv naaic mouz deic, ninh mbuo mv buatc taux gorngv naaic hnangv nor. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh nyei jauv yaac fih hnangv nyei. Se gorngv oc mbuo mv hiuv duqv mbuo zoux oc, zoux haaix nyungc mbuo oix zuqc hoqc linc gan longx Tin-Hungh nor, mbuo zoux deix naaic gengh kouv gorx hnangv jangx mienh aapv nor, daaih buoqc zaangc. Daaih buoqc zaangc naaic maaih deix mienh hnangv jangx mienh aapv ninh mbuo daaih nor, yie daaih mingh oix zuqc mingh zoux leiz, mv mingh yaac mv duqv, naaic zuqc benx leiz. Mv mingh nor mienh laaic gorngv yie zungv mv mingh, mv mingh daaih mienh heuc daaih zungv mv mingh, benx yie mingh zoux leiz, zoux liuz leiz nor duqv mi'aqv. Weic zuqc ninh mv bieqc hnyouv taux gorngv oc, gan longx, hoqc linc gan longx Tin-Hungh nyei jauv naaic yietc nyungc naaic benx buoqc zaangc. Zorngv mbuo mv hiuv duqv hoqc linc gan longx jauv nyei mouz deic nor, mbuo zoux nyei deix jauv naaic zoux benx kouv bun mbuo, hoic bun mbuo. Doqc Ging-Sou, mienh heuc daaih doqc Ging-Sou nor, o, daaih doqc Ging-Sou naaic, daaih mienh heuc mingh doqc naaic, mv oix doqc naaic mienh gorngv mbuo mv bei. Weic zuqc mbuo mv hiuv duqv mouz deic gorngv hoqc linc gan longx Tin-Hungh. Mbuo mv doqc Ging-Sou, meih mv hoqc Ging-Sou mienh, meih haih hlo yiem Tin-Hungh, yiem meih lingh wuonx? Mv haih oc. Meih haih yiem biauv meih ganh daux gaux, meih yiem biauv doqc Ging-Sou, meih ganh haih hoqc porv meih ganh nyei. Mv baac meih hnangv cie nor, ih zanc maaih norm cie jienv cie biauv, zorc cie nyei dorngx. Ninh mbuo gorngv norm dorngx waaic, niouv jienv 4 hnyangx, 5 hnyangx haih njunh mv njunh nyei mingh. Daaih laaix duqv gorngv nyungc cie naaic hnangv nor, janx gorngv meih nyei bearing mv daan mv ndaangc waaic, nqa'haav yaac waaic nzengc, zorc zuqc longc 1500 ndorn. Mv zorc mv haih niouv, niouv jienv haih qiemx qiemx nyei mingh oc. Mv hiuv duqv oc. Cie naaic daaih guaih zorqv fu'zei topv jienv niouv, daaih niouv jienv mingh aqv. Maaih deix mienh sienx Tin-Hungh mienh daaih hnangv nor oc. Daaih guaih zorqv fu'zei topv jienv guaih niouv jienv mingh hnangv, cie waaic hnangv yaac mv hiuv duqv. Mv hoqc linc taux sienx fim nyei jauv, mv hoqc linc gan longx Tin-Hungh jauv liuz mv hiuv duqv hnangv nor. Mv gunv mbuo daux gaux fai doqc Ging-Sou fai mbuo zei fai buoqc zaangc fai fu-sux fai, se gorngv mbuo mv hiuv duqv weic haaix diuc mbuo zoux mv deix, heuc mienh zei maah oc. Heuc mienh zei jienv fu-sux Tin-Hungh, zei jienv hoqc linc gan longx Tin-Hungh oc. Mbuo fai gorngv heuc mienh zei, zei naaic hnangv gorngv heuc mienh mv duqv nyanc hnaangx. Naaic mv haih hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv oc weic haaix diuc mbuo zoux dongh mbuo zoux nyei naaic, mbuo mv hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic, mbuo mv hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor hoqc linc gan longx. Mbuo mv hoqc linc gan longx Tin-Hungh, mv hiuv duqv hnangv nor hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic, mbuo mv haih zoux. Mbuo zoux nyei naaic, janx nyei waac gorngv benx hnangv jangx mienh zeix nor. Yo^han ninh hnangv nor gorngv, hnamv haic nyei gorx-youz aac, ih zanc mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Nqa'haav hingv mbuo oix hnangv nor mbuo mv hiuv, mv baac mbuo hiuv duqv Giduc hinc cuotv daaih wuov zanc, mbuo oix hnangv ninh nor, weic zuqc Yesu za'gengh hnangv haaix nor, mbuo yaac buatc ninh hnangv wuov nor. Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang da'2 yiemc. Mbuo oix zuqc mengh nyei gorngv mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en. Mbuo zuqc bieqc hnyouv naaiv oc. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaiv, mbuo zuqc bieqc hnyouv naaic. E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc taux da'9 yiemc, duqv njoux naaic weic Tin-Hungh nyei en. Mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, duqv njoux naaic weic zuqc Tin-Hungh nyei en bun mbuo duqv njoux weic mbuo sienx kaux Yesu. Mv baac weic mbuo sienx Yesu oc, Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv ziouc bun mbuo maaih hnyouv oix zuangv Yesu, yiem hnyouv oix ngorc taux Tin-Hungh nyei jauv, ngorc taux oix zoux cing-nzengc nyei sic. Mbuo buatc loz nyei maengc oc, mbuo oix guangc nzengc deix, mbuo oix benx maaih siang-maengc weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei waac. Hipv^lu Sou 12 zaang 14 gorngv, oix zuqc longc hnyouv caux zuangx mienh horpc fim dongh eix nyei yiem, yaac longc hnyouv zoux cing-nzengc nyei mienh. Haaix dauh maiv cing-nzengc, wuov dauh maiv duqv buatc Ziouv. Naaiv naaic mbuo buatc hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic, janx nyei waac gorngv exercise unto godliness, zoux cing-nzengc nyei. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh, hoqc linc zoux cing-nzengc nyei jauv. Naaic hnangv nor, dongh yiemc Ging-Sou naaic bun mbuo mangc taux nor, Baulo naaic ninh cingx mbuox Ti^mo^tai oc, oix zuqc hoqc linc gan longx Tin-Hungh. Mbuo juangc jienv hoqc oc. Naaiv mv zeiz gorngv ih hnoi mbuo hoqc taux hoqc linc gan longx Tin-Hungh nyei eix leiz hnangv. Yiem naaiv mingh 10 norm buoqc zaangc oc, yie zorqv muonc nyei daaih hnangv haaix nor hoqc linc gan longx Tin-Hungh, haaix nyungc dongh mbuo zoux nyei. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic mv zeiz gorngv Tin-Hungh bun nyei biouv, mv baac dongh mbuo zoux nyei. Yiem Ging-Sou mbuo buatc Yesu zoux nyei nyungc. Yesu zoux nyei nyungc, mbuo zuotc jienv ninh zoux nyei nyungc, hoqc linc gan longx Tin-Hungh. Tin-Hungh hnangv nor zoux, mbuo hnangv nor zoux, Tin-Hungh hnangv nor ziangh, mbuo hnangv nor ziangh. Naaiv eix leiz hnangv nor nyei. Mbuo juangc jienv longc 10 norm buoqc zaangc hoqc taux gorngv yiem jiu-baang hoqc linc gan longx Tin-Hungh. Mv baac zien-zien nor, yiem mbuo ganh nyei buonv-deic maengc naaic, hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic benx yietc seix nyei gong. Yiem naaiv naaic mbuo longc 10 norm buoqc zaangc hoqc taux ninh eix leiz hnangv. Mv baac yiem mbuo ganh nyei buonv-deic maengc naaic benx yietc seix nyei hoqc. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh hnangv nor. Da'yietv nyungc oc, mbuo hoqc taux ih hnoi oc, hoqc linc gan longx Tin-Hungh nyei eix leiz se haaix nyungc? Oc, naaiv mbuo mangc taux hnangv nor. Da'yietv nyungc oc, hoqc linc gan longx Tin-Hungh nyei eix leiz haaix nyungc? Discipline fai gorngv exercise unto godliness. Oc, naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Maaih haaix nyungc eix leiz oc? Janx nyei waac gorngv discipline fai gorngv exercise unto godliness. Mienh nyei waac faan daaih gorngv hoqc linc gan longx Tin-Hungh. Naaiv naaic benx Janx nyei waac. Mbuo Mienh nyei waac nor mbuo daaih gorngv hoqc linc gan longx Tin-Hungh nor, meih oix zoux mv zoux duqv nyei, oix hoqc mv hoqc duqv nyei mv zeiz. Janx nyei waac naaic mv haih hnangv nor. Janx nyei waac naaiv benx imperative, command. Janx nyei Ging-Sou naaic ninh fiev daaih naaic hnangv nor bun mbuo. Zien Ging-Sou yiem Janx-Gikc waac naaic benx hatc nyei waac. Se gorngv meih sienx Yesu nyei mienh, meih maaih Singx Lingh yiem hnyouv nyei mienh, meih oix zuqc hoqc linc gan longx Tin-Hungh. Oix zuqc naaiv meih mv zoux mv haih nyei. Mv zeiz gorngv meih oix zoux duqv, mv zoux duqv, mv zeiz. Maaih eix leiz gorngv meih oix zuqc zoux, mv zeiz gorngv oix zoux fai mv zoux yaac duqv, oix zuqc zoux. Se gorngv meih sienx Tin-Hungh mienh, meih oix zuqc zoux naaiv. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh nyei nyungc zeiv naaic oix zuqc zuotc Ziouv Yesu nyei nyungc. Yaac maaih mienh camv nyei naaiv Ging-Sou ninh mbuo zoux ninh mbuo nyei nyungc zeiv mbuo zuqc zuotc oc. Dongh gan longx Tin-Hungh nyei mienh yiem naaiv Ging-Sou naaic ninh mbuo hnangv haaix nor zoux bun ninh mbuo lingh wuonh hetv, hnangv haaix nor zoux bun ninh mbuo lingh wuonh wangc siangx. Mbuo mangc naaiv hnangv nor nyei, hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic mbuo mangc gaax, hnangv hoqc linc sin zaangc oc, mbuo bouh hieqv, mbuo tiux, mbuo biu, mbuo mborqv mbaan zoux ziex nyungc nyei bun mbuo nyei sin haih wangc siangx, bun mbuo nyei sin haih hlo haih henv. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic mbuo hnangv nor zuqc zoux bun mbuo nyei lingh wuonh haih henv haih wangc siangx. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei bun mbuo mangc taux naaic. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh nyei jauv naaic se zoux nyei sic. Mbuo jangx jienv oc, hoqc linc gan longx Tin-Hungh nyei jauv naaic benx zoux nyei sic, ziangh nyei maengc, dongh doic jiex doic gan longx Tin-Hungh nyei mienh zoux nyei juoqc setv, dongh ninh mbuo zoux nyei maengc. Hoqc linc sin zaangc naaic oix zuqc hnoi-hnoi. Mbuo buatc oc, yie duqv 2 hnyangx oc, mv hoqc linc sin zaangc. Nyei sin zaangc oc, wuov ndau mun wuov ndau mun, zoux gau haaix jangx benx mienh gorngv gouv mi'aqv, mienh lueic maaih lamh gorngv aqv wuov nzunc naaic. Zaux mun baac jaang mun, jaang mun baac zaux ngo mun, zaux ngo mun baac diqc daanx mun. M'deix jauv naaic norm dorngx mv mun jiex. Mv baac ih zanc zoux gau mun jiex gau hnangv nor, weic zuqc haaix nyungc oc? Haaix nyungc mingh zaah nzengc, ziux nzengc, zoux nzengc aqv. Maaih dauh doic ninh gorngv, Aav, naaic meih mv hoqc linc sin zaangc nyei jauv daaih, meih daaih wuov ndau ndau mun hnangv, zueiz jienv muangx wuov ndau wuov ndau mun hnangv. Nor jiez gorn zuqc mangc gaax, zuqc hnangv nor hoqc linc sin zaangc mangc gaax haih tengx duqv deix. Mbuo buatc oc, maaih camv gorqv gauh camv jiex 2 hnyangx oc, mv hoqc linc sin zaangc nyei jauv yiem ninh mbuo maengc. Mv daaih naaiv oc, mv hoqc linc gan longx Tin-Hungh nyei jauv yiem ninh mbuo maengc. Maaih deix naaic sienx Tin-Hungh daaih corc mv hoqc linc jiex gan longx Tin-Hungh yiem ninh mbuo maengc. Naaiv mbuo mangc hoqc linc gan longx Tin-Hungh nyei jauv naaic, yiem naaiv mingh 10 norm buoqc zaangc mbuo mangc muonc nyei gorngv haaix nyungc dongh mbuo zoux nyei benx hoqc linc gan longx. M'daaih hnangv mbuo buatc oc, geh ziec ping benx hoqc linc sin zaangc, bouh hieqv benx hoqc linc, biu mborqv mbaan benx hoqc linc. Hnangv nor mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv mbuo hnangv nor bun naaic wangc siangx. Mbuo buatc gaax doic jiex doic naaiv Ging-Sou naaiv ninh mbuo hnangv nor hoqc linc sin zaangc. Ninh mbuo hnangv nor hnoi-hnoi oc, zien hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic benx hnoi-hnoi caux Yesu juangc jauv yangh, zoux hnangv Yesu zoux nyei. Mbuo mv haih zoux Yesu zoux nyei. Mbuo muangx longx naaiv, mbuo mv haih zoux dongh Yesu zoux nyei weic zuqc Yesu naaic Tin-Hungh, doz benx da'baamh mienh. Mbuo mv zeiz gorngv zoux dongh Yesu zoux nyei doz, mv baac mbuo oix zuqc zuotc ninh nyei juoqc setv caux ninh fiem-fingx dongh ninh zoux nyei sic. Yesu naaic mbuo buatc oc, ninh zorc baengc. Yesu naaic ninh guangc mienh nyei zuiz. Mbuo haih zuotc ninh nyei nyungc zeiv zoux oc. Naaiv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux nyei camv gorx naaiv Ging-Sou naaiv, hoqc linc gan longx Tin-Hungh nyei laaic benx lingh wuonh wangc siangx oc, bun lingh wuonh henv, bun lingh wuonh wangc siangx, se benx buonc, benx naaiv naaic i diuc oc. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic bun mbuo nyei lingh wuonh wangc siangx naaic maaih i kang. Benx wuov buonv-deic nyei maengc, Janx nyei waac heuc personal. Benx buonv-deic maengc oc, dongh mbuo ganh haih hoqc linc gan longx Tin-Hungh. Benx mbuo personal naaic haaix nyungc? Doqc Ging-Sou naaic meih ganh hoqc linc gan longx Tin-Hungh. Daux gaux naaic meih ganh hoqc linc gan longx Tin-Hungh. Zei naaic meih ganh hoqc linc gan longx Tin-Hungh. Buoqc zaangc naaic meih ganh hoqc linc gan longx Tin-Hungh. Mv baac mbuo yaac maaih oc, juangc jienv hoqc, juangc jienv benx yietc guanh mienh. Juangc jienv oc, mbuo buatc juangc jienv gan longx Tin-Hungh benx nor hoqc linc gan longx Tin-Hungh juangc wuov joux waac, Janx nyei waac gorngv heuc interpersonal. Interpersonal naaic hnangv mbuo muangx doz, hnangv ih hnoi mbuo zueiz jienv naaiv nor. Ih hnoi mbuo zueiz jienv naaiv mbuo muangx doz naaic, mbuo benx interpersonal. Weic zuqc haaix nyungc? Mbuo zueiz jienv naaiv mbuo muangx doz, mbuo haiz doz, mbuo dorh doz daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Naaic orqc, naaic hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic hnangv nor yietc kangv. Liuz nzuonx biauv mingh mbuo ganh doqc doz, mbuo haiz doz hnangv nor gorngv liuz, mbuo dorh mingh longc yiem mbuo nyei maengc, naaic benx personal. Yiem biauv naaic mbuo ganh daux gaux naaic orqc, benx personal. Taux naaiv daaih mbuo juangc jienv cuotv qiex daux gaux naaic orqc, benx interpersonal, mbuo juangc jienv. Weic naaiv deix i nyungc naaiv buonv-deic maengc naaiv caux dorng zuangx nyei maengc naaiv oix zuqc doix-diuc. Se gorngv mbuo yiem biauv mbuo mv daux gaux, mbuo taux naaiv daaih mbuo yaac mv haih daux gaux. Se gorngv yiem wuov biauv mbuo mv daux gaux, taux naaiv mbuo daux gaux naaic mv zeiz hnangv nor. Da'fih hnangv yaac yiem biauv mbuo mv baaux nzung ceng Tin-Hungh, taux naaiv daaih ceng naaic mv zeiz buoqc zaangc. Buoqc zaangc naaic oix zuqc norm-norm ziangh hoc. Buoqc zaangc naaic mbuo nyei maengc yaac benx lifestyle, benx mbuo nyei maengc benx buoqc zaangc orqc. Mbuo doqc Ging-Sou yaac benx buoqc zaangc, fongc horc yaac benx buoqc zaangc. Mbuo fongc horc mbuo nyei ziangh maengc, mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei zingh ginx, mbuo nyei zinh nyaanh, zanc-zanc bun Tin-Hungh naaic benx buoqc zaangc. Buoqc zaangc joux waac naaic weic zuqc Tin-Hungh ninh puix duqv. Liuz mbuo zieqv duqv, dongh Tin-Hungh zuoqc mbuo nzuonx daaih, ninh mv daan gorngv ninh zeix mbuo, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih, Tin-Hungh puix duqv mbuo, weic zuqc ninh se Tin-Hungh. Liuz mbuo buoqc zaangc ninh naaic hnangv nor, buoqc zaangc hnangv nor. Zoux leiz naaic ganh nyungc nyei oc. Zoux leiz naaic mbuo mv daaih nor, mienh naaic gaax mbuo zungv mv daaih. Mv buatc mienh, mv buatc ninh daaih lauh deix aqv. Mienh mv naaic nor, ninh gorngv mienh mv cau fiem taux ninh mbuo. Mienh naaic nor gorngv mv daaih nduqc norm buoqc zaangc nqemh naaic ninh mbuo. Buoqc zaangc mienh, zoux leiz nyei mienh hnangv nor, ninh mbuo daaih taux zueiz jienv mienh gorngv bieqc mv bung normh, cuotv bung normh nzuonx mingh, ninh mbuo mv haiz taux mienh njaaux nyei, ninh mbuo mv ei taux mienh njaaux nyei. Zoux leiz nyei mienh hnangv nor. Buoqc zaangc mienh ninh mbuo mangc mv duqv daaih taux yie mbuo oix baaux nzung ceng Tin-Hungh. Yie biauv yie ceng Tin-Hungh haic, a'hneiv gorx juangc jienv yietc jauv mienh baaux nzung ceng Tin-Hungh nor, ga'hneiv gorx yie haih nyei, yie gengh baaux, yie mv zueiz jienv, yie mv klo, yie mv zeiz. Yie haih, yie maaih qiex maaih qangx, weic zuqc maaih norm coc meih mv maaih qiex. Maaih norm coc meih qiex dangx aqv. Ih zanc yie maaih qiex coc naaic, yie oix ceng Tin-Hungh longc nyei qiex. Yie maaih ziangh hoc nyei, yie longc nyei waac daux gaux caux Tin-Hungh gorngv waac. Yie maaih m'zing mangc duqv buatc nyei coc, yie longc nyei m'zing mangc Ziouv nyei waac. Buoqc zaangc nyei mienh hnangv nor. Mv baac naaiv naaic mbuo mangc taux oc, mv deix i nyungc naaiv oc, mbuo nyei buonv-deic maengc, personal caux interpersonal naaiv oc, oix zuqc dongh diuc. Mbuo ganh nyei buonv-deic maengc buoqc zaangc Ziouv juangc jienv, mbuo yaac haih buoqc zaangc, naaiv haih tong aqv. Mbuo ganh nyei buonv-deic maengc mbuo daux gaux juangc jienv mbuo haih daux gaux. Naaiv gengh hnangv nor mbuo mangc taux hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic dongh mbuo zoux nyei bun mbuo nyei lingh wuonh haih henv. Cingx daaih Baulo dorh mv deix i nyungc daaih beiv oc, hnangv hoqc linc sin zaangc bun sin wangc siangx. O, yie zueiz jienv mangc mienh hoqc linc naaic, yie haih nyei fai? Mangc mienh mborqv mbaan, mangc mienh geh cie-ping, mangc mienh tiux, mangc mienh bouh hieqv naaic, yie nyei sin naaic duqv mi'aqv? Mv haih oc. Meih ganh oix zuqc zoux se haih tengx duqv meih nyei sin. Hoqc linc lingh wuonh nyei jauv nor, hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic fih hnangv nyei naaic benx zoux nyei sic oc. Benx zoux nyei sic. Mv zeiz gorngv njoux en nyei fuqv oc. Singx Lingh bun mbuo maaih Singx Lingh nyei biouv naaic, mv zeiz dongh naaiv hoqc linc gan longx Tin-Hungh jauv. Singx Lingh bun nyei biouv naaic ganh nyungc nyei. Caux naaiv, naaiv hoqc linc gan longx naaiv benx mbuo zoux nyei sic, bun mbuo nyei lingh wuonh haih henv. Yie hnangv yie sorngx qaqv bun nyei sin haih henv, naaiv yie bun nyei lingh wuonh haih henv. Hnangv hoqc linc sin zaangc nyei jauv zoux bun mbuo henv oc. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh fai hoqc bun mbuo nyei lingh wuonh haih henv aqv. Yie saauv daaih yie naaiv mingh 10 norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux naaiv oc. Doqc Ging-Sou nyei jauv, ziux yiez fei fangv oc. Ziux yiez fei fangv nyei jauv, meditation. Meih mv daan gorngv yie haiz Tin-Hungh waac hnangv, mv zeiz oc. Meih jiez sin daaih ndamv wuonx bueix njormh meih jangx taux Tin-Hungh waac. Meih mingh zoux jienv gong meih jangx taux Tin-Hungh waac. Meih wuov lomc oc, zoux jienv zuov mbopv oc, meih jangx taux Tin-Hungh waac. Mv gunv meih zoux haaix nyungc baac meih ziux yiez fei fangv jangx taux Tin-Hungh waac. Niouv jienv cie meih jangx taux Tin-Hungh waac. Ziux yiez fei fangv oc, meditation. Meih mv daan hnangv oc, meih buih Ging-Sou oc. Maaih mienh camv gorngv haaix nyungc jangx duqv nzengc. Jangx Ging-Sou naaic cuotv liuz Yo^han Sou da'3 zaang da'6 yiemc hnangv. Dih yiemc ninh mbuo mv oix jangx yaac mv oix buih taux, weic zuqc ninh mbuo mv jangx Tin-Hungh nyei waac, mv buih Tin-Hungh waac naaic, mienv daaih seix ninh mbuo, ninh mbuo mv haih hingh mienv. Weic zuqc Yesu zoux nyungc zeiv oc, nduqc nyungc haih hingh jiex mienv daaih seix jauv Tin-Hungh nyei waac. Mienv daaih seix oc, Yesu buo nzunc. Yesu gorngv, Yie, Yesu, yie Tin-Hungh doz benx da'baamh mienh. Mv zeiz ninh gorngv Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv. Se gorngv mbuo oix hoqc linc gan longx Tin-Hungh, mbuo zuqc zuotc Yesu nyei nyungc. Gorngv Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv. Mv daan gorngv mbuo doqc Ging-Sou nyei jauv hnangv oc, mv zeiz gorngv buih Ging-Sou, daux gaux oc. Daux gaux naaic mv zeiz gorngv mbuo nyanc hnaangx daux gaux, mbuo bueix njormh daux gaux, niouv cie daux gaux, mbuo bangc Tin-Hungh ziouc mbuo daux gaux, mv zeiz. Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac naaic tong taux Ging-Sou. Mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac naaic tong taux mbuo nyei daux gaux nyei waac. Daux gaux caux doqc Ging-Sou naaic oix zuqc dongh dangh. Meih mv haih gorngv yie ndau daux gaux daux gaux hnangv oc, yie kungx gorngv mbuox Tin-Hungh, gorngv mbuox Tin-Hungh hnangv oc. Jiu tong naaic mv zeiz yietc bung. Jiu tong naaic oix zuqc maaih bung gorngv, maaih bung muangx, maaih bung gorngv, maaih bung muangx. Tin-Hungh gorngv nyei Ging-Sou mbuo doqc jienv, mbuo doqc jienv, mbuo muangx jienv Tin-Hungh. Ninh ih zanc mbuo caux Tin-Hungh gorngv taux dongh mbuo qiemx zuqc nyei, ninh muangx dongh mbuo gorngv nyei. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo mangc taux hoqc linc gan longx Tin-Hungh oc. Naaiv naaic bun mbuo hnangv nor bun mbuo lingh wuonh henv, mv daan gorngv doqc Ging-Sou, ziux fei fangv hnangv, daux gaux hnangv, zei. Yie naaic gaax mbuo, yiem mbuo maengc naaiv mbuo zei nyei fai? Zei naaiv benx hoqc linc gan longx Tin-Hungh nyei oc. Mbuo buatc Yesu zoux nyungc zeiv, sai-gorx mbuo zoux nyungc zeiv, ninh gorngv njaaux yie mbuo hnangv ninh nyei sai-gorx mbuo zoux maah. Maaih deix mienh sienx Tin-Hungh mienh lorqc, haaix nyungc ninh mbuo zoux nyei. Mv baac yietc nyungc naaiv zei nor, o, zei mv duqv oc. Zei mv nyanc ga'naaiv oc, mv duqv oc. Ih zanc nor maaih deix nor ninh mbuo zuqc zei ninh mbuo jaa-sic loh. Yie maaih dauh doic nor ninh gorngv ninh zuqc zei ninh mbuo jaa-sic weic zuqc haaix nyungc, ninh mbuo jaa-sic naaiv, naaiv benx in mi'aqv ih zanc. Yiem mbuo deic-bung naaic haaix nyungc in jiex oc, jaa-sic nyei in. Liuz mbuo zei oc, yie maaih dauh doic ninh zei 3 hlaax nyieqc mv longc jaa-sic. Yie oix ndouv mbuo nyei jiu-baang mienh mangc gaax, zei hnoi fai hnangv nor oc, mv longc mangc gaax hnangv nor. Naaiv jienv gorngv mbuo mbuo nyei zei jauv naaic mv zeiz gorngv nyanc hnaangx hnangv, mv baac zei nyungc-nyungc daaih mbuo guangc nzengc nyungc-nyungc dongh baamh gen nyei jauv. Mv baac nyungc-nyungc daaih mbuo zoux naaic, Tin-Hungh zoux da'yietv, mbuo lorz Tin-Hungh ndaangc. Maaih deix mienh gorngv, zorngv mbuo mv haiz taux mienh, maaih deix gorngv, ih zanc naaiv zoux gorngv mbuo benx nouh mi'aqv oc, mbuo maaih jaa-sic yaac benx nouh mi'aqv. Yiem mbuo maengc naaiv gengh jienv gorngv nyei mbuo taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh, yie naaic gaax mbuo, nqa'haav laai jiex nzunc mbuo zei naaic haaix zanc? Mv zeiz gorngv nyanc hnaangx hnangv oc. Maaih deix mienh gorngv yiem jienv biauv maaih nyei biauv, yie buatc maaih dauh mienh oc, ninh mbuo gorngv mv daaih janx, yie geh jienv zipv pi hnoi caux dorn oc, ninh hopv jienv ninh gu'nguaaz, njiec jienv gu'nguaaz yiem jorqc naaiv la'kuotv nyungc oc, janx baeqc hopv jienv gu'nguaaz naaiv oc, mv bung ken jienv juv, mv bung nanv jienv phone, yangh jienv jauv mingh. Yie gorngv gengh naaic hnangv nor naaic, meih caux fu'jueiv nziaauc fai? Meih dorh juv mingh yangh jauv fai? Fai meih gorngv phone fai naaic, haaix nyungc mv hiuv aqv zoux gorx. Haiz phone drik daaih nor, ninh gorngv haaix nyungc jiex in mi'aqv oc. Mbuo zuqc zei nyei, yie gorngv taux zei jienv bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic mv daan gorngv zei hnangv, mv baac buoqc zaangc ni. Nqa'haav laai jiex nzunc nor, ndaangc mbuo daaih naaiv buoqc zaangc, mbuo yiem biauv daux gaux jiez sin nziouv daux gaux liuz mbuo, yie gengh ih hnoi gorngv mingh muangx Ziouv nyei waac, ih hnoi Tin-Hungh nyei doz gorngv haaix nyungc mbuox yie. Mbuo maaih nyungc hnyouv nyei fai, fai gorngv yie daaih mingh zoux leiz, ih hnoi zuqc mingh. Mv baac mingh liuz nor yie zungv zueiz jienv naaiv, mv baac nyei hnyouv hnamv taux dangh yie nzuonx mingh zoux haaix nyungc. Zien-zien nor, se gorngv mbuo gengh buoqc zaangc naaic, ih hnoi naaic mbuo mienh oc, naaiv benx buoqc zaangc nyei hnoi, Ziouv daic liuz nangh daaih nyei hnoi oc. Hnoi naaiv mbuo gengh longc daaih gengh hnamv taux Tin-Hungh zoux nyei gong, hnamv taux Tin-Hungh hnangv naaiv yiem mbuo nyei maengc, hnamv taux Tin-Hungh hnangv naaiv gunv mbuo nyei maengc, hnamv taux goux nyei maengc. Nyei jiex doic ninh gorngv, mv hnoi naaiv liemh miev zungv japv oc. Ninh zungv zoux nyuoqc oc, weic zuqc ninh gengh oix longc ziangh hoc reflect, hnamv taux Tin-Hungh zoux nyei gong, buoqc zaangc oc. Buoqc zaangc naaiv longc mbuo nyei ziangh hoc jangx deix hnangv, mbuo nyei zingh ginx, mbuo nyei ziangh zinh nyaanh, mbuo buatc taux mbuo nyei ziangh maengc, mbuo nyei zorng-zengx, mv deix biaa nyungc naaiv mouz laanh mienh zuqc buoqc zaangc naaic hnangv nor buoqc zaangc. Liuz mv daan hnangv oc, fu-sux ni. Nqa'haav laai jiex nzunc mbuo hnangv nor fu-sux Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc mbuo fu-sux nyei fai, mbuo hnangv daaih fu-sux nyei fai? Yesu oc, mienh zaux ninh zungv tengx nzaaux nyei, mbuo maaih haaix nyungc aiv mbuo mv haih zoux weic Tin-Hungh. O, naaic aiv gorngv yie mv zoux. Diuh nyungc gong yiem jiu-baang nor, mbuo da'nyeic mbuo puotv ndau naaiv loz-norm zanc nor mbuo laaic duqv maiv haih dorh buatc mbuo nor. Yie ganh nor yie mv laengz zingh jiex mbuo oc. Horpc zuqc laengz zingh mbuo daaih nziouv deix puotv ndau. Zoux gau janx nyei jiu-baang naaic haaix dauh baac oc, buangh zuqc yie nor ceng ninh gorngv, yie taux naaiv daaih yie mbuo jiez sin nziouv yie mbuo mingh oc, buatc mbuo jiu-baang mienh gengh laengz zingh haic, maaih hnyouv fu-sux, daaih nziouv yie puotv ndiangx-normh la'fapv. Mingh wuov nyanc baac hnaangx mbuo nyei jiu-baang mv zoux kaeqv mienh, mingh wuov fu-sux mienh. Mbuo Iu-Mienh nyei fingx gorngv hngongx haic, mienh nyanc liuz tengx mienh fioux. Mv baac Tin-Hungh nyei mienh oc, ei Ging-Sou dongh maaih hnyouv hoqc linc gan longx Tin-Hungh mienh, haaix dauh nyanc baac liuz deix tengx mienh fioux deix. Mbuo buatc oc, maaih hnyouv fu-sux nyei mienh. Yesu gorngv, yie baamh mienh mv zeiz daaih weic mienh fu-sux, mv baac yie daaih fu-sux. Nzaaux zaux maiv haaix dauh oix nzaaux oc, haaix dauh oix zueiz jienv nyanc hnaangx oix zoux hlo, mv baac Yesu tengx nzaaux zaux. Naaiv nor hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic hnangv nor nyei mbuo buatc taux. Mv daan hnangv, mbuo buatc taux maaih ziex nyungc nyei hoqc Ging-Sou jauv ni oc. Yie naaic gaax mbuo, nqa'haav laai jiex nzunc mbuo gengh hoqc Ging-Sou naaic hnangv nor. Yie mv zeiz gorngv mbuo zueiz jienv muangx mienh gorngv deix. Yie mv zeiz gorngv mbuo koi daaih i biaa buon muangx liuz oix njormh haic buatc njormh. Yie mv zeiz. Yie gorngv mbuo gengh mangc gaax mv yiemc Ging-Sou nyei eix leiz haaix nyungc. Yietc yiemc yietc yiemc Ging-Sou mangc jienv mingh ninh eix leiz haaix nyungc. Mv yiemc Ging-Sou naaic zinh ndaangc gorngv nyei eix leiz naaic haaix nyungc, ih zanc nyei eix leiz naaic haaix nyungc. Yie hnangv nor dorh daaih longc yie nyei maengc biux mengh gorngv yie ei duqv zuqc Ging-Sou nyei, yie mv pienx mv pien Ging-Sou, yie gengh zaah Ging-Sou nyei eix leiz daaih longc yie nyei maengc. Hnangv Tin-Hungh gorngv nyei waac naaiv, mv zeiz gorngv taux douc waac mingh hnangv, mv baac Tin-Hungh yietc zaqc gorngv daaih tong taux bun yie buatc ninh Ging-Sou daaih bun taux yie. Mbuo duqv seix jiex hnangv nor fai oc? Hoqc Ging-Sou naaiv mv zeiz mienh gorngv yie lorqc, mv baac Ging-Sou nyei waac hnangv nor nuqv taux yie. Mbuo zoux leiz-baaix mienh daaih zoux leiz mienh hnangv nor, mbuo daaih taux naaiv mbuo haiz mienh gorngv Ging-Sou nor, mbuo zoux zuiz mienh nor, mbuo gorngv naaic kungx gorngv yie hnangv oc, zoux leiz nyei mienh. Mv baac buoqc zaangc nyei mienh nor, taux naaiv dauh haiz Tin-Hungh nyei leiz gorngv zuqc ninh mbuo nor, gorngv, O, laengz zingh haic Tin-Hungh, ninh nyei waac hnangv nor hnangv i maengx nzuqc laic nzopv taux nyei hnyouv, yie zuqc yienc daaih ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Buoqc zaangc nyei mienh caux leiz mienh buatc ganh nyungc nyei oc. Buoqc zaangc mienh nor, mv gunv haaix nyungc cuotv daaih, ninh mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei buoz zoux gong. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic, bun Tin-Hungh duqv njang-laangc oc, bun Tin-Hungh duqv njang-laangc, bun mienh gauh zieqv duqv Tin-Hungh benx ninh nyei sai-gorx. Mbuo hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic, Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc, mv baac bun mienh gauh zieqv duqv gorngv mbuo benx Yesu sai-gorx. Sienx Yesu mienh nyei, mbuo mienh zieqv duqv gorngv naaic sienx Yesu mienh hnangv nor ziangh hnangv nor zoux. Mbuo naaic benx Yesu sai-gorx. Sienx Yesu naaic longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx wuov zanc naaic, jiez gorn benx Yesu sai-gorx. Naaic hungh hec jiex wuov kang aqv, aqc jiex wuov deix naaic, yiem hnoi mingh taux meih nzuonx seix oc, meih hnangv nor sienx Yesu naaic benx meih hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic benx yietc seix nyei gong bun mbuo nzuonx taux naaic hnangv nor. Bun mbuo gauh nitv fatv Tin-Hungh. Jangx jienv hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic, bun mbuo gauh nitv fatv Tin-Hungh, gauh zuangv Tin-Hungh nyei juoqc setv fiem-fingx weic bun mbuo benx ninh nyei naamh nyouz nyei mienh. Naaiv da'nyeic nyungc mbuo mangc taux oc, hoqc linc gan longx Tin-Hungh. Zorqv mbuo hoqc linc gan longx Tin-Hungh, naaiv mbuo buatc taux Janx nyei waac gorngv discipline unto godliness nor, mbuo hnangv haaix nor hoqc linc gan longx Tin-Hungh? Yie oix hoqc linc gan longx Tin-Hungh nyei, mv baac yie hnangv haaix nor hoqc linc gan longx Tin-Hungh? Maaih deix mienh nor gengh maaih hnyouv oix hoqc linc gan longx Tin-Hungh nyei. Weic naaiv oc, oix hiuv duqv hnangv haaix nor muonc oc, yie naaiv mingh 10 norm buoqc zaangc oc, dieh norm buoqc zaangc ih jien tengx zunh doz liuz, borqv jienv naaic mingh 10 norm buoqc zaangc oc, mbuo oix hoqc linc gan longx Tin-Hungh. Zien-zien nor mbuo oix hiuv duqv hoqc linc gan longx Tin-Hungh. M'deix 10 norm buoqc zaangc naaic, mbuo oix daaih juangc jienv hoqc muonc nyei. Ih hnoi oc, benx domh fangx, yie gorngv domh fangx daaih bun mbuo mangc taux gorngv hnangv nor hoqc linc gan longx Tin-Hungh. Zien-zien nor hnangv hoqc linc sin zaangc nor oc. Hoqc linc sin zaangc, hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic mbuo buatc oc. Mv baac hoqc linc sin zaangc naaic, hoqc linc sin zaangc bun sin haih hlo haih henv hnangv. Mv baac mbuo buatc taux hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic bun mbuo lingh wuonh wangc siangx, lingh wuonh henv, lingh wuonh hlo. Hnangv naaic lingh wuonh haaix nyungc oc? Maaih deix mienh dongh joux waac zorqv aqc gorngv, mbuo hiuv duqv dingc hnoi mbuo daaih muangx taux 10 norm buoqc zaangc. Tin-Hungh longc naaiv deix, mbuo buatc mv deix sic naaiv hoqc linc gan longx, Tin-Hungh longc mv deix daaih tengx bun mbuo haih hoqc linc gan longx Tin-Hungh, fai sinx mbuo nyei sienx fim oc, bun mbuo gauh nitv fatv Tin-Hungh, gauh sienx wuonv Tin-Hungh. Yiem mbuo maengc naaiv Tin-Hungh longc buo nyungc, buo nyungc oc, longc buo nyungc daaih bun mbuo haih nitv fatv Tin-Hungh, bun mbuo haih hoqc linc gan longx Tin-Hungh, bun mbuo haih sinx mbuo nyei sienx fim, bun mbuo gauh haih zuangv Tin-Hungh oc. Mv deix buo nyungc mbuo jangx jienv oc, nzunc nzunc hnangv nor. Da'yietv nyungc oc, Tin-Hungh longc mienh. Tin-Hungh longc mienh oc, Tin-Hungh longc mienh hnangv nor. Cong-Mengh Sou 27 zaang 17 yiemc gorngv, hnangv hieqv nzioux hieqv laic, laanh caux laanh fai gorngv laanh nzioux laanh yaac hnangv wuov nor. Tin-Hungh longc mienh oc, bun mbuo haih hoqc linc gan longx Tin-Hungh. Bouh hieqv nyei mienh mv baac hnangv nor nyei oc. Meih ganh yietc dauh bouh naaic meih haiz mv maaih qaqv bouh. Mv baac maaih dauh doic tengx jienv meih oc, gorngv aengx bouh nzunc maah, aengx bouh nzunc maah. Longc mienh tengx jienv mbuo nor hnangv nor. Geh cie ping baac meih ganh geh nor meih ndamc donx gorx, maaih jienv doic nor ninh mbuo ndamc siepv meih yaac ndamc siepv. Weic naaiv yie gorngv mbuox mbuo, doic naaic ceix fai caeqv, mbuo caux doic waaic doic oc, doic daaih nduov jienv mbuo zoux waaic sic. Kuv mienh caux waaic sic daaih benx waaic aqv. Weic naaiv jienv gorngv mbuo, Tin-Hungh naaic da'yietv jiex nyungc ninh longc naaic, longc bun mbuo nyei hoqc linc gan longx Tin-Hungh, sinx mbuo nyei sienx fim, bun mbuo gauh haih nitv fatv Tin-Hungh fai haih gengh leih go Tin-Hungh oc, fai gauh haih sienx wuonv naaic. Da'yietv nyungc ninh longc mienh. Mv gunv longc zunh doz mienh fai longc haaix nziaauc doic fai longc gong nyei doic mbuo haiz oc, maaih mienh njaaux ziex nyungc mbuo longx nyei sic oc, maaih dauh doic gorngv jaav nyei sic nor, mbuo daaih zuotc jienv naaic gorngv oc, ninh mienh naaic hnangv nor zoux bun meih oc. Weic naaic jienv gorngv haaix dauh gorngv nyei jienv bun meih naaic, meih zuqc haih hiuv duqv. Da'nyeic nyungc oc, mbuo buatc taux da'nyeic nyungc Tin-Hungh longc naaic hnangv nor, mbuo buangh zuqc nyei sic. Tin-Hungh longc mbuo buangh zuqc nyei sic, Janx nyei waac heuc circumstance. Hnangv Lomaa Sou 8 zaang 28 ninh gorngv, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun hnamv ninh, dongh ei ninh nyei za'eix heuc daaih wuov deix, yiem maanc sic duqv longx. Nyungc-nyungc sic dongh mbuo buangh zuqc nyei, mbuo nyei circumstance naaiv oc, Tin-Hungh longc mbuo nyei circumstance naaiv njaaux mbuo, bun mbuo haih hoqc linc gan longx Tin-Hungh. Sorng mbuo mv buangh zuqc kouv naanc, mv sinx mbuo nyei sienx fim. Sorng mbuo mv buangh zuqc ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc oc, mv gunv gorngv haaix nyungc sic fai oc, njaaux taux mbuo circumstance naaiv, bun mbuo haih hoqc linc gan longx Tin-Hungh oc. Da'yietv oc, longc mienh. Da'nyeic longc mbuo nyei circumstance, longc sic dongh mbuo buangh zuqc nyei sic, bun mbuo haih gan longx Tin-Hungh, hoqc linc gan longx Tin-Hungh. Da'faam oc, mbuo zuqc hoqc linc benx hnangv sorngx qaqv nyungc wuov. Hnangv mbuo longc sorngx qaqv bun mbuo qaqv henv oc, hoqc linc gan longx Tin-Hungh. Naaiv se yiem gu'nyuoz zoux cuotv oc. Jiex daaih deix i nyungc naaiv ga'nyiec zoux bieqc. Mienh naaic yiem ga'nyiec zoux bieqc. Sic naaic yiem ga'nyiec zoux bieqc. Mv baac hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic yiem gu'nyuoz zoux cuotv. Mbuo nyei maengc naaic zuqc maaih ga'nyiec bieqc, zuqc maaih gu'nyuoz cuotv oc, bun mbuo nyei lingh wuonh se haih wangc siangx. Naaiv naaic hnangv nor nyei, da'faam naaiv hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic yiem gu'nyuoz cuotv nyei. Naaiv se gu'nyuoz zoux nyei gong cuotv aqv. Mbuo daux gaux naaic yiem gu'nyuoz zoux cuotv oc. Mbuo doqc Ging-Sou naaic yiem gu'nyuoz zorc cuotv oc. Maaih camv nyei ga'nyiec zorc bieqc, mv baac naaiv yiem gu'nyuoz zorc cuotv. Mienh caux mbuo buangh zuqc sic, hnangv gorngv mienh caux mbuo buangh zuqc sic naaic yiem ga'nyiec zoux gong bieqc gu'nyuoz, hoqc linc benx mbuo nyei ginv zoux nyei. I nyungc naaic mienh caux Buangh zuqc nyei sic naaic deix baav mbuo mv ginv oc. Mbuo buangh zuqc sic mbuo zungv zeiz mbuo zoux nyei, mienh zoux hoic mbuo naaic, mv baac Tin-Hungh haih longc naaic njaaux mbuo nyei. Mv baac mienh naaic deix baav mbuo zungv mv oix buangh zuqc, mv baac ninh mbuo zoux hoic mbuo nyei yaac haih yienc mbuo nyei. Mv baac yiem mbuo nyei maengc naaic, hoqc linc oc, hoqc linc nduqc nyungc naaic, yiem mbuo ganh nyei hnyouv mbuo ganh ginv zoux. Mienh caux mbuo buangh zuqc nyei sic naaic deix baav hnangv, mv baac mbuo ganh haih ginv. Mienh naaic ninh mbuo tengx deix duqv deix mbuo nyei oc. Sic naaic tengx duqv deix mbuo nyei oc, haih yienc mbuo nyei oc. Mv baac jienv jiex naaic mbuo ganh zoux nyei hoqc linc sin zaangc nyei jauv. Mienh waac gorngv hoqc linc oc, Janx nyei waac gorngv gunesia. Gunesia naaic, zorngv mbuo mienh waac mv joux waac mbuo hiuv duqv, yiem Meiv Guoqv waac heuc gymnasium nor. Gunesia oc. Naaiv joux waac hoqc linc nor, mbuo mienh waac gorngv hoqc linc nor, gunesia, gymnasium, maaih gorngv สอง qaqv, mbuo mienh waac gorngv hoqc linc. สอง qaqv fai hoqc linc nor, hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic, mbuo zuqc nitv fatv Tin-Hungh oc. Mbuo hnangv nor hoqc nitv fatv Tin-Hungh. Mbuo hnangv nor haih zuangv Tin-Hungh, hnangv nor hoqc linc oc. Da'hnangv mbuo sin zaangc nor, hoqc sin zaangc jauv lorqc. Hnangv yie gorngv bouh hieqv tiux fai mv gunv mbuo zoux haaix nyungc baac zoux mbuo nyei qaqv henv oc. Mbuo mangc maaih deix mienh oc, mbuo buatc ninh mbuo nyei orv ndunh ndunh nyei hlo gorx, naaic ninh mbuo hnoi-hnoi mingh bouh hieqv. Mbuo maaih deix oc, mbuo buatc mv maaih qaqv aqv, weic zuqc mbuo mv zoux deix, mbuo mv hoqc linc sin zaangc nyei jauv. Naaiv hnangv nor nyei, zuqc bouh hieqv, zuqc tiux, zuqc biu, zuqc bouh, zuqc ndoqv, ziex nyungc dongh mbuo zoux nyei oc, weic bun mbuo nyei sin haih henv. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic oix zuqc simv nqoi oc. Ging-Sou gorngv hoqc linc gan longx Tin-Hungh mienh naaic oix zuqc simv nqoi mv sienx Tin-Hungh nyei wuov deix nyei gouv-laaix. Gouv-laaix nor, mbuo mienh waac gorngv, da'yietv nyungc ninh gorngv oix zuqc simv nqoi mv sienx Tin-Hungh nyei gouv-laaix. Mv gunv haaix nyungc gouv-laaix fai, maaih leiz gorngv da'hnangv loz-hnoi maaih ziex nyungc gouv mbuo gorngv daaih wuov oc, mbuo buatc taux. Da'yietv mbuo zuqc simv nqoi naaic, mv sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo mv haih muangx dongh mv sienx Tin-Hungh mienh gorngv deix jauv daaih hoic mbuo, gorngv deix jauv daaih nduov mbuo oc. Ninh gorngv ziex nyungc nyei, mbuo buatc ninh zaangc zienh nyei coc, ninh dorh zienh nyei daaih haeqv meih, dorh ziex nyungc gorngv daaih gunv meih. Mbuo duqv bungx nqoi, mbuo mv zeiz hnangv nor. Oix zuqc simv nqoi mv sienx Tin-Hungh nyei mienh wuov deix gouv-laaix, yaac oix zuqc hoqc linc gan longx Tin-Hungh. Fih hnangv nyei i nyungc nyei, mbuo guangc wuov deix mbuo zuqc zoux naaiv. Fih hnangv nyei, mbuo hiuv duqv hoqc linc sin zaangc nyei jauv nyei, mbuo zuqc hoqc linc gan longx Tin-Hungh nyei jauv. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh jauv aengx gauh aqc. Hoqc linc sin zaangc jauv maaih deix mienh hnangv yie gorngv nor, yie maaih dauh doic ninh gorngv, Meih caux yie mingh nzunc baav exercise maah, mingh gym maah. Ninh gorngv, Ih hnoi kouv haic. Naaic duqv 5 hnyangx aqv, hnoi-hnoi kouv haic, mv maaih hnoi mingh oc. Naaiv hnangv nor nyei, hoqc linc gan longx Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor, daaih doqc Ging-Sou maah, daaih dih hnoi daaih doqc duqv lorqc, dih hnoi daaih doqc. Meih gorngv duqv ziex hnyangx, gorngv duqv 18 hnyangx maiv loh. Maaih deix mbuo yiem duqv 18 hnyangx, maaih deix 18 hnyangx mv gaengh doqc jiex Ging-Sou yiem naaiv. Mv daan hnangv yie naaic gaax mbuo, yiem naaiv yie oix cai gaax mbuo, yiem naaiv mienh mbuo yiem naaiv deix jiu-baang yie oix heuc mbuo sung buonc oc. Haaix dauh dongh ninh mbuo gengh doqc ziangh buonv Ging-Sou, yaac ninh mbuo gengh maaih hnyouv ei Ging-Sou. Maaih deix doqc nyei mv ei yaac maaih nyei, mv baac maaih deix oix ei yaac mv doqc yaac maaih nyei. Mv baac oix ei nyei mv doqc naaic mv hiuv duqv naaic hnangv haaix ei. Zorngv mbuo maaih deix mienh doqc nyei mv ei maaih nyei lorqc, mv baac mbuo mv doqc mbuo mv haih ei, mbuo mv hiuv duqv naaic mbuo mv haih ei. Weic naaiv mbuo jiu-baang mouz deix mbuo zuqc hiuv Tin-Hungh, hiuv Tin-Hungh nyei waac liuz mbuo se haih hnamv oc. Mv hiuv naaic mbuo mv haih hnamv. Hnamv nyei mienh naaic zuqc ei. Mbuo mv haih ei naaic, zorngv mbuo mv hiuv yaac mv hnamv mv haih. Naaiv Ging-Sou ninh hnangv nor njaaux taux mbuo, hnangv haaix nor hoqc linc gan longx Tin-Hungh, oix zuqc zuotc Yesu nyei nyungc oc. Matv^tai Sou 11 zaang 29 yiemc gorngv, Yesu hnangv naaiv zoux, mbuo hnangv naaiv zoux. Oix zuqc gan jienv Yesu mingh. Lugaa Sou 9 zaang 23 yiemc oc. Haaix dauh zoux Yesu sai-gorx oix zuqc gan jienv mingh. Gan jienv maaih leiz gorngv Yesu dorh ninh sai-gorx 3 hnyangx gan jienv ninh mingh naaic, maaih leiz gorngv zuotc yie nyei nyungc zoux. Yie hnangv nor zoux meih haih zoux. Maaih ziex nyungc ninh mbuo mv haih zoux oc. Mbuo buatc oc, zunc mienv cuotv oc, ninh mbuo mv haih zoux duqv. Weic zuqc ninh mbuo mv maaih sienx fim oc. Nziaaux zunc yiem wuov koiv oc, ninh mbuo gamh nziex gorngv daic aqv oc. Ninh mbuo mv haih hnangv Yesu nor, mv baac maaih ziex nyungc ninh mbuo horpc zuqc zuotc Yesu nyei nyungc zoux. Mbuo mv haih zoux dongh kungx Yesu ganh haih zoux, mv baac mbuo zoux dongh wuov zuotc Yesu nyei nyungc zoux. Jienv nyei oc, mbuo zuqc yangh hnangv Yesu nor yangh nyei jauv, oix zuqc zuotc ninh zoux nyei nyungc, oix zuqc zoux puix sienx Tin-Hungh mienh. Mv baac mbuo naaic gaax, yie zuiz-mienh. Mbuo haiz haaix dauh daux gaux, haaix dauh, mbuo haaix dauh zieqv duqv mbuo benx zuiz-mienh? Mbuo zoux zuiz-mienh mv baac mbuo duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo daaih. Mbuo haih duqv bieqc tin-dorngh naaic weic zuqc Yesu nziaamv nzaaux liuz bun mbuo. Zaangc Diex mangc mbuo naaic mv buatc mbuo nyei zuiz, mv baac buatc ninh Dorn nyei nziaamv nzaaux liuz benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Mbuo se haih duqv yiem cing-nzengc mienh nza'hmien, cing-nzengc Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo zieqv duqv naaic nyei oc. Mv baac mbuo mouz laanh mienh gorngv mbuo benx zuiz-mienh, mv baac mbuo naaic gaax, mbuo zuiz-mienh hnangv haaix nor haih hnangv naaic, haaix nor haih hoqc linc gan longx Tin-Hungh? Mbuo haih zoux Yesu zoux nyei, mbuo jangx longx oc. Mbuo haih zoux Yesu zoux nyei weic zuqc Yesu oc, weic haaix nyungc ninh gorngv mbuo zuotc Yesu nyei nyungc zoux, mbuo mv zeiz zoux dongh ninh zoux nyei. Mbuo mv haih oc, mbuo buatc maaih ziex nyungc mbuo mv haih zoux weic zuqc ninh Tin-Hungh ninh zoux nyei. Mv baac mbuo haih zuotc Yesu nyei nyungc zoux. Mbuo buatc, mbuo mv haih guangc mienh nyei zuiz bun mienh mv zuqc ndortv deic nyuoqc. Yesu haih guangc mienh nyei zuiz bun mienh mv ndortv deic nyuoqc. Mv baac mbuo haih guangc mienh nyei zuiz dongh mienh zoux dorngc bun mbuo nyei, naaic zuotc Yesu nyei nyungc zoux, naaic hoqc linc gan longx Tin-Hungh dongh naaic aqv. Naaiv yietc nyungc waac fangx, nyungc zeiv, nyungc zeiv bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei. Haaix gorngv nor, mv daan hnangv, weic naaiv mbuo oix longc 10 norm buoqc zaangc juangc jienv gengh mangc muonc deix hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic hnangv haaix nor gan. Mv baac maaih deix mienh mbuo zueiz jienv mbuo naaic gaax, zoux haaix nyungc yie mbuo zuqc longc 10 norm buoqc zaangc? Zoux haaix nyungc mbuo zuqc weic haaix nyungc oc, fai gorngv weic haaix nyungc fai zoux haaix nyungc yie zuqc hoqc linc gan longx Tin-Hungh aac? Yie gorngv mbuox mbuo, hoqc linc sin zaangc nyei qaqv tengx duqv nyungc baav. Ging-Sou ninh gorngv, mv baac hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaiv nyungc haih tengx duqv nyungc-nyungc oc. Mv daan gorngv maaih lamh longc hnangv, mv baac tengx mv seix yaac taux nqa'haav hingv seix. Naaiv ninh beiv taux Da'yietv Ti^mo^tai Sou 4 zaang 8 yiemc naaic, hoqc linc sin zaangc naaic tengx duqv zoqc nyei. Gorngv taux dorh daaih beiv taux hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic, mv maaih dorngx beiv. Exercise naaic mbuo mv gunv gorngv mbuo buatc maaih dauh domh janx zinh ndaangc ninh henv jiex dauh janx. Mv dauh lorz naaiv zinh ndaangc yiem mbuo nyei saengv, nqa'haav ninh zoux domh jien yiem mbuo nyei saengv wuov, bouh hieqv henv jiex wuov dauh. Ninh gorngv lungh ndiev mienh naaic, ninh nyei jaan naaic hlo jiex wuov dauh oc, ninh zungx daaih hlo gorx. Ninh ih zanc mbuo buatc ninh gox dauh orv mauh mauh nyei, yangh jauv gox gox hien nyauv nyauv nyei mi'aqv. Zinh ndaangc ninh corc zoux mbuo nyei jien wuov, mbuo jangx duqv nyei oc. M'dauh lov naaic hnangv nor. Hoqc linc sin zaangc naaic tengx duqv camv baav lorqc. Beiv taux hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic, gengh mv daan gorngv ih seix, mv baac nqa'haav hingv wuov seix nor. Beiv taux naaic hnangv nor, hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic ih zanc caux nqa'haav hingv naaic tengx duqv nzengc. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic, mv daan gorngv ih zanc tengx mbuo haaix nor ziangh puix Tin-Hungh, haaix nor ziangh horpc Tin-Hungh, haaix nor ziangh maaih ei jienv mbuo nyei mouz deic ziangh yiem mbuo nyei maengc. Mv baac nqa'haav hingv dongh mbuo Yesu aengx daaih nyei ziangh hoc, mbuo duqv Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic. Mv daan hnangv, mbuo yaac duqv caux Tin-Hungh yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Naaic tengx duqv naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo hoqc taux haaix nyungc taux Tin-Hungh yiem naaiv, yiem wuov tin-dorngh yaac fih hnangv nyei, weic zuqc Tin-Hungh naaic ninh mv goiv yienc, a'hnoi ih hnoi yietc liuz. Hnangv nor, mbuo hoqc duqv taux Tin-Hungh nyei jauv naaic, Tin-Hungh hnangv nor daaih hnangv nor, mv gunv gorngv yiem naaiv fai taux nqa'haav hingv seix, Tin-Hungh daaih hnangv nor. Mbuo mangc taux naaic gengh jienv oc. Yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 3 zaang 10 yiemc, Da'nyeic Ko^lin^to Sou 5 zaang 9 yiemc, 10 yiemc, mbuo buatc taux mengh nyei oc. Naaiv mbuo hoqc naaic gengh jienv gorx. Maaih mienh camv nyei hoqc linc sin zaangc nyei jauv. Maaih mienh camv nyei hoqc zoux gong, hoqc sorngx qaqv, hoqc tinx. Maaih deix corc hoqc tinx oc. Haaix nyungc haih zoux nyei mbuo buatc mangc taux mbuo mangc, zorqv mbuo mangc YouTube haaix nyungc buatc nzengc ih zanc aac. Hoqc ziex nyungc nyei jaa-sic yiem ninh mbuo maengc. Mv baac zoqc nyei mienh hoqc linc gan longx Tin-Hungh. Yie gorngv zoqc nor mbuo hnamv gaax, yiem mbuo nyei maengc, zorqv mbuo gengh hnamv taux mbuo maengc oc, mbuo maaih 10 norm buoz-ndoqv mbuo sung daaih liuz yiem mbuo hnyouv mbuo hnamv oc, yie hiuv duqv 10 dauh mienh yiem yie maengc gengh hoqc linc gan longx Tin-Hungh nyei fai? Hoqc linc gan longx Tin-Hungh, ninh mbuo nyei maengc ninh mbuo oix zuangv Tin-Hungh, ninh mbuo zoux daaih ei Tin-Hungh. Mbuo naaiv ninh ziangh nyei nyungc naaic, ninh mbuo oix hiuv duqv Tin-Hungh, hiuv duqv Tin-Hungh daic liuz nangh daaih nyei qaqv. Baamh gen nyei ga'naaiv naaic, mv maaih jaax-zinh bun ninh mbuo. Ninh mbuo mangc mv duqv taux tin-dorngh, mangc mv duqv buangh Tin-Hungh. Ninh mbuo maengc hnangv nor hnamv taux nyungc-nyungc naaic mv jaaix, nyungc-nyungc naaic mv jienv. Baamh gen ga'naaiv zeiz lorqc, ninh mbuo zuqc zoux gong, ninh mbuo lorz zinh, zuqc zoux ziex nyungc, mv baac ninh mbuo mv zoux haaix nyungc daaih bun Tin-Hungh, dongh mv bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Ninh mbuo maengc naaic gengh hnangv nor, mbuo hiuv duqv nyei fai oc? Yie sienx gorngv mbuo maaih camv nyei 10 dauh mv maaih. Mbuo mv hiuv duqv deix mienh. Hoqc linc gan longx naaic, mbuo ziangh, mbuo ziangh, yie haiz gorngv, yaac naaic gaax mbuo, mbuo ziangh haiz haiz jiex mienh gorngv, yie ziangh naaic, yie oix ziangh weic hoqc linc gan longx Tin-Hungh. Maaih deix zungv haiz jiex gorngv hoqc linc gan longx Tin-Hungh oc. Mv hoqc linc gan longx Tin-Hungh nyei jaax-zinh naaic gengh hniev gormx mv fungc aqv. Zoux haaix nyungc mbuo zuqc hoqc linc gan longx Tin-Hungh oc? Weic zuqc mv hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic gengh hniev gormx nyei jaax-zinh. Zorngv mbuo guangc mv hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic, mbuo mv ngorc taux Tin-Hungh, mv ngorc taux Tin-Hungh, mv ngorc taux Tin-Hungh nyei jauv naaic oc, mbuo buatc za'gengh mv maaih njien-youh yiem mbuo maengc nor. Buangh zuqc kouv naanc, haaix dauh buangh zuqc nyei? Baengc naaic buangh zuqc nyei. Mbuo buangh, mv dauh mienh buangh zuqc, mv buonc mienh buangh zuqc. Haaix, yie gorngv mbuox mbuo, yie maaih dauh doic nor, ninh nqox maaih cancer, buov lamh ziangx aqv. Ninh auv aengx maaih cancer. Gengh daaih ziangh biauv mienh hnangv nor buangh zuqc ziex nyungc. Mv baac mbuo buatc naaic taux ninh, ninh ziouc gorngv mbuox yie, yie gengh maaih orn-lorqc gorngv Tin-Hungh njaaux naaiv njaaux wuov yie. Gorngv da'lauh daaih gorngv ninh Tin-Hungh njaaux ninh haaix nyungc haaix nyungc ninh nyei maengc, Tin-Hungh haaix nor sinx ninh sienx fim, bun ninh buatc Tin-Hungh gauh nqaengc jiex. Zinh ndaangc mingh taux ndaauh maiv oix gorngv Tin-Hungh nyei jauv mbuox mienh, mv baac buangh zuqc mv nzunc naaiv mingh buov cancer yie ndiev San Fran naaic baac, haaix dauh ndie-sai mienh daaih tengx yie baac, yie daaih gorngv Tin-Hungh nyei jauv mbuox ninh mbuo nzengc. Ninh gorngv mv nzunc buangh zuqc liuz, mbuo nyei hiuv duqv cuotv dien mbuo nyei maengc jomc nor, bun yie gauh daamv hlo daaih zunh kuv fienx weic zuqc yie mv hiuv duqv nyei maengc maaih ndongc haaix ndaauv. Maaih deix mienh ninh mbuo maiv doic zunh oc, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo maengc maaih ndongc haaix ndaauv yiem ninh mbuo maengc. Corc mv hoqc linc gan longx Tin-Hungh oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Yesu ninh ganh hnangv naaiv ninh gorngv, Matv^tai Sou 5 zaang 6 ninh gorngv, ngorc oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh oix bun ninh mbuo duqv buangv eix. Naaiv se gorngv oc, mbuo mv hoqc lingc gan longx Tin-Hungh nyei jaax-zinh hniev weic zuqc mbuo mv ngorc taux Tin-Hungh, oix zoux horpc Tin-Hungh nyei jauv, mbuo mv ngorc taux naaic. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv ngorc zoux horpc Tin-Hungh wuov deix naaic maaih njien-youh. Njien-youh naaic mv zeiz mv maaih sic oc. Yopv nyei maengc naaic maaih domh sic, mv baac maaih njien-youh jiex. Ninh gorngv, yie la'gaengv daaih, la'gaengv nzuonx seix, Tin-Hungh bun longx nyei yie, bun ciouv yie yietc duqv nyei, mv gunv yie ziangh fai nzuonx seix. Ninh daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv, mv gunv ninh buangh zuqc mv deix sic ndongc naaiv hoic, mienv ndongc naaiv hoic ninh, ninh doic gorngv ndongc haaix nor hoic ninh, Yopv mv zoux zuiz. Yopv mv zoux zuiz oc, dorngc Tin-Hungh. Mv gunv ninh auv zungv aengx gorngv ninh, gorngv nqemh ninh hngongx haic, mv zoux zuiz. Naaiv mbuo buatc gengh jienv gorngv nyei. Ih jaax hnoi mbuo buatc lorqc, hnangv yie gorngv nor, maaih mienh hoqc ziex nyungc yiem ninh mbuo nyei maengc. Mv baac nduqc nyungc doix jienv jiex ninh mbuo maengc naaic, ninh mbuo mv hoqc. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh. Mbuo nyei ziangh hoc nangv gorx, mbuo maaih diuh diuh maengc maiv lauh oix jiex. Mbuo hnamv daaih se gorngv mbuo nyei taux nqa'haav laai hnoi yiem jienv mbuo nyei maengc, mbuo tauv jiex nqa'haav laai diemv, mbuo hnamv taux haaix nyungc jienv oc. Yie gorngv mbuox mbuo, yie mv buangh jiex haaix dauh mienh. Mv gaengh buangh jiex haaix dauh mienh, mv gunv mienh fai janx oc. Gorngv taux gorngv, yie feix duqv zoux deix gong, feix duqv zornc deix nyaanh, feix duqv duqv biauv gauh hlo deix, feix duqv duqv naaiv, feix duqv duqv naaiv, mv maaih dauh gorngv jiex. Mv baac mouz laanh mienh ninh mbuo gorngv jiex naaic, ninh mbuo jiu tong caux Tin-Hungh, ninh mbuo jiu tong caux ninh mbuo hmuangv doic naaic, ninh mbuo korv-fiqv dongh naaic, ninh mbuo ziangh hoc naaic hnangv nor. Hnangv ih hnoi nor, heuc sienx Yesu mienh oix zuqc hoqc gan longx Tin-Hungh. Mbuo mv hiuv duqv mouz deic nor, hoqc gan longx Tin-Hungh naaic duqv benx orn-lorqc jiex nyei sic. Mv baac zorngv mbuo mv hiuv duqv eix leiz nor, mbuo mv hiuv duqv mouz deic nor, ih jaax hnoi maaih deix hnangv yie gorngv nor, heuc gan longx Tin-Hungh nor, gorngv naaic hoic ninh mbuo. Yie loc hnamv zaaic naaic, heuc mienh daaih doqc Ging-Sou, maaih deix mienh gorngv, mv duqv gorngv aqv. Meih gorngv gorngv duqv 18 hnyangx aqv, mienh mv oix doqc naaic, ndongc haaix gorngv mienh mv daaih doqc. Meih gorngv ga'naaiv ninh mbuo youx haic meih. Yie gorngv, yie gorngv camv jienv, yie gorngv nzunc ninh daaih ninh mbuo aengx bieqc hnyouv nzunc daaih, gorngv nzunc ninh haiz ninh mbuo deix baav ninh mbuo aengx hiuv duqv gorngv mbuo doqc Ging-Sou ninh mbuo daaih lorz nyanc hnangv. Gorngv heuc mv duqv gorngv aqv, gorngv gorngv mienh youx haic meih hnangv. Mbuo zuqc gorngv duqv 18 hnyangx naaic mienh mv daaih doqc naaic, meih gorngv ndongc haaix mienh mv daaih doqc. Oix daaih doqc meih gorngv nzunc duqv. Yie gorngv, mv baac gorngv mbuox ninh mbuo, kuinx ninh mbuo daaih hoqc Ging-Sou, yungz lingh wuonh nyei jauv, hoqc gan longx Tin-Hungh. Zeiz lorqc, hoqc Ging-Sou mienh mv gan longx Tin-Hungh maaih nyei, mv baac meih mv haih gan longx Tin-Hungh, so meih mv hoqc Ging-Sou. Meih mv hiuv duqv meih sienx nyei, meih mv hiuv duqv hnangv naaiv zoux horpc Tin-Hungh naaic, meih hnangv naaiv zoux horpc Tin-Hungh. Weic naaiv Ging-Sou naaic ninh mengh gorx yiem ziex kang naaiv Ging-Sou naaic buangv nzengc bun mbuo mangc taux oc, oix zuqc hiuv Tin-Hungh nyei waac. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo nyei. Yie hnangv yie gorngv nor, heuc doqc Ging-Sou, heuc daux gaux, heuc zei, heuc buoqc zaangc, heuc fongc horc, heuc fu-sux, m'deix naaic mv zeiz gorngv heuc hoic mbuo. M'deix yietc zungv naaic, gorngv daaih se gorngv mbuo hiuv duqv nor, heuc mbuo hoqc linc gan longx Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Sorng mv baac mienh mv bieqc hnyouv naaic nor, ninh laaic gorngv deix jauv naaiv gorngv daaih bun mbuo hoic mbuo, zeix mbuo nyei ziangh hoc. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo nzuonx seix nor, mbuo a'hneiv gorngv mbuo duqv hoqc Tin-Hungh nyei waac. Nzuonx seix mbuo a'hneiv gorngv mbuo duqv juix ga'naaiv mingh ndaangc bun Tin-Hungh. Mbuo mv haih dorh jienv yietc nyungc mingh, mv baac mbuo haih juix ndaangc bun Tin-Hungh. Yie buatc yie nyei sieqv oc, ninh mbuo hoqc piano, hoqc ndaanh oc, janx nyei waac heuc, janx zei waac heuc ndaanh. Mbuo mienh nyei waac mv hiuv duqv zatv nyei ga'naaiv mv bei oc, hoqc zatv nzung. Zinh naaic yie dorh ninh mbuo mingh hoqc oc. Nyei sieqv faix dorh ninh mbuo hoqc. Yie dorh nyaanh mingh cingv janx njaaux ninh mbuo hoqc. Yie aengx zueiz jienv yietc norm buoqc zaangc, zueiz jienv yietc dimv, zueiz jienv zuov ninh mbuo bun ninh mbuo hoqc. Liuz ninh mbuo nzuonx biauv daaih oc, yie heuc ninh mbuo, mbuo zuqc hoqc, yiem biauv zuqc hoqc, weic zuqc njaaux mbuo heuc hoqc. Yie hnangv naaiv gorngv nor, ninh mbuo zuov zuqc ninh mbuo oc, ninh mbuo zatv ndanc yie. Gling, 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 qaqv zatv daaih ndanc yie, hiuv duqv yie zoux hnyouv ninh mbuo deix zatv daaih ndanc yie, cuoqv yie hiuv duqv. Ninh mbuo mv gorngv, ninh mbuo mv doic zoux cuotv ninh mbuo qiex jiez fai ga'qiex daaih oc, mv baac ninh mbuo zatv ninh mbuo ga'qiex cuotv wuov daaih yie haiz ninh mbuo hnangv nor zatv daaih mv doix-diuc. Jiez gorn hnangv nor nyei, weic zuqc ninh mbuo mv buatc taux gorngv zatv naaic nyei eix leiz, zatv naaic nyei mouc deic. Ninh mbuo laaic duqv nyei die hoic yie, nqa'haav mienh nyei fu'jueiv duqv mingh ndau nziaauc, mienh nyei fu'jueiv duqv mangc TV, mienh nyei fu'jueiv duqv mingh ndau tiux, duqv nyienz ninh mbuo nyei jaa-sic. Nyei die heuc yie zueiz jienv naaiv zatv nyei, zeix yie, zeix yie zatv naaiv hoic gorx yie, weic zuqc ninh mbuo mv bieqc hnyouv taux zatv nyei mouc deic. Zuov taux maaih hnoi nyei sieqv faix deix nyei oc, ninh jiez gorn zatv diuh nzung nor, ninh zatv daaih ninh benx aqv. Liuz da'yietv jiex diuh nzung ninh haih zatv wuov oc, yie a'hneiv gorx yie ziux jienv fangx daaih yie siou jienv nyei. Ninh zatv oc, ninh zatv gorx liuz benx nzung aqv. Ninh haiz kuh muangx nor ninh loc zatv aqv. Ninh zatv benx nzung daaih oc. Liuz zatv nzung, zatv nzung, zatv nzung hnangv nor liuz benx nzung kuh muangx daaih. Liuz mv nzunc naaiv ninh zatv nor, ninh mv zeiz zatv benx nyei die zeix yie. Ninh zatv nor benx maaih orn-lorqc. Yie zatv diuh nzung daaih bun mienh yiem dinh norm deic-bung zuotc jienv baaux nzung, domh mienh haih nzung. Yie zatv diuh nzung daaih benx nyei buoqc zaangc bun Tin-Hungh, benx fu-sux Tin-Hungh. Yie zatv diuh nzung daaih weic zuqc hnangv nor. Liuz nzunc hnoi ih zanc oc, ninh mbuo jiez gorn ninh mbuo longc ninh mbuo qaqv, longc ninh mbuo za'eix zatv daaih weic zuqc ninh mbuo bieqc hnyouv mouz deic mi'aqv. Maaih camv nyei oc, sorngx qaqv mienh mv bieqc hnyouv taux mouz deic nor, ninh mbuo hnamv taux ninh mbuo zoux nyei ziangh hoc naaic gengh kouv. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh mv baac ninh mbuo mv bieqc hnyouv taux mouz deic, dongh yie setv mueiz nyei mouz deic nor, zoux jienv nyei ziangh hoc mbu'ndongx naaic kouv gorn hnangv nyei sieqv mbuo hoqc zatv mv deix ga'naaiv nor. Ninh mbuo zatv hnangv mienh zeix ninh mbuo nor. Naaiv mbuo buatc taux ninh mbuo mv bieqc hnyouv taux jaax-zinh nyei jauv hnangv nor yiem ninh mbuo maengc. Yie naaic gaax mbuo oc, liuz nzunc hnoi nor ninh mbuo zatv daaih hnangv nor, ninh mbuo zatv daaih, daaih ga'qiex cuotv aqv. Daaih buoqc zaangc yaac zoux daaih ga'qiex. Yie mv oix mingh mv baac nyei auv aapv yie, nyei nqox aapv yie, nyei fu'jueiv aapv yie, nyei die aapv yie. Mbuo buatc maaih jienv ga'qiex daaih. Mv zeiz gengh buoqc zaangc, gengh buangv hnyouv buangv eix daaih. Mv doqc sou, mv doqc Ging-Sou, yaac haaix jaax mienh mv daaih mv duqv, mienh zuqc daaih mbuo zuqc daaih hnangv. Naaiv naaic mbuo gengh mangc jienv nyei, yie buatc taux naaic hnangv nor. Liuz se gorngv taux mbuo bieqc hnyouv taux mouz deic mingh nor, ih zanc naaic mbuo mv zuqc gorngv taux aqv. Mbuo bieqc hnyouv taux ninh mouz deic, mbuo hoqc zatv nzung nyei jaax-zinh, ninh hiuv duqv ninh gengh ziepc zuoqv nyei oc. Mbuo buatc taux naaiv naaic ziepc zuoqv nyei zatv, ninh bieqc hnyouv daaih eix leiz naaic hnangv nor, weic haaix nyungc ninh zatv ninh hiuv duqv mi'aqv. Se gorngv mbuo hiuv duqv weic haaix nyungc mbuo hoqc linc gan longx Tin-Hungh nor, mbuo hoqc nyei ziangh hoc naaic kouv nyei, mv baac mbuo haih mangc taux dongh hoqc linc liuz ziangx nyei result naaic hnangv haaix nor. Meih mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo maaih Singx Lingh yiem mbuo hnyouv, maaih Ging-Sou nyei waac oix bun mbuo maaih hnyouv oix hoqc, oix zuotc Yesu nyei nyungc. Hnangv Bide gorngv nor, mbuo muangx longx naaiv da'nyeic Bide Sou da'yietv zaang da'luoqc gorngv, hiuv duqv Tin-Hungh. Yie gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh oix zuqc hnamv, oix zuqc ei oc. Hiuv duqv Tin-Hungh yaac oix zuqc jaa haih gunv duqv ganh. Haih gunv duqv ganh yaac oix zuqc jaa maaih noic diev. Maaih noic diev yaac oix zuqc jaa gan longx Tin-Hungh. Gan longx Tin-Hungh naaic janx nyei waac heuc godliness oc. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh nor, exercise unto godliness. Mbuo haih duqv gan longx Tin-Hungh naaic, mbuo buatc hnangv nor, oix zuqc hiuv ndaangc, hiuv duqv Tin-Hungh yaac oix zuqc jaa gunv duqv ganh. Gunv duqv ganh yaac oix zuqc jaa maaih noic diev. Janx nyei waac naaic perseverance. Oix zuqc hoqc linc, oix zuqc sinx, oix zuqc diev kouv liuz se daaih oc, cingx daaih. Zorqv meih diev duqv liuz nor, meih sorngx liuz qaqv meih diev duqv. Ndamc jienv ziex ping coc meih ndamc duqv 20 mai nor, meih zaux mun nzengc aqv. Nyei sieqv gorngv, yie gorngv ninh ndamc jienv mingh, ninh gorngv mbuox yie, Die aac, nyei zaux mbiex nzengc, mv haih dongz aqv, goiv dongz deix hnangv. Ninh faaux mbong, yie gorngv, Nongc qaqv, nongc qaqv deix, meih mv lauh taux, mv lauh taux. Ninh ndamc jienv faaux, yie gorngv, Meih mangc taux wuov oc, nor meih hiuv duqv. Meih mv mangc taux meih taux nyei dorngx, meih yiem naaiv ziouc faaux juiz ziouc meih daaih mangc mv taux dorngx aqv. Naaiv naaic hnangv nor aqv, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh liuz gunv duqv ganh oc. Gunv duqv ganh nyei mienh oix zuqc jaa maaih noic diev duqv, maaih noic diev duqv mienh se daaih haih gan longx Tin-Hungh. The end result naaic gan longx Tin-Hungh, righteousness. Mv baac yiem naaic naaic, yiem naaiv nor mbuo oix zuqc oc exercise, oix zuqc discipline unto godliness. Yiem naaiv mbu'ndongx nyei ziangh hoc naaiv, mbuo haaix nor discipline naaic gengh kouv nyei, Tin-Hungh longc ziex nyungc sinx mbuo nyei sienx fim. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo hoqc linc gan longx Tin-Hungh nyei mienh oc, oix zuqc hnangv Hipv^lu Sou gorngv nor, Hipv^lu Sou 12 zaang da'nyeic yiemc nqa'haav laai hnangv nor gorngv oc. Hipv^lu Sou 12 zaang da'nyeic yiemc gorngv, tiux mingh, tiux mingh oix zuqc mangc dingc Yesu, weic zuqc Yesu zoux gorn bun mbuo sienx yaac bun mbuo sienx duqv dunh yunh. Ninh yiem ziepc nzaangc jaax diev kouv yaac funx ziepc nzaangc jaax diev nyei se maiv longc jienv weic nqa'haav hingv oix duqv nyei orn-lorqc. Ih zanc ninh zungv zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung. Yiem Ging-Sou naaiv gorngv daaih Mose dongh ih hnoi mbuo hoqc taux nyei, nzutv zunv gorngv nyei waac longx sutv naaiv bun mbuo longx jiex dongh naaiv oc. Mbuo tiux mingh, mbuo sorngx qaqv, mbuo hoqc linc, mbuo hoqc linc gan longx Tin-Hungh oc. Naaiv mbuo tiux mingh naaic, mbuo zuqc mangc dingc Yesu. Mbuo jangx taux haaix dauh mangc dingc Yesu nyei? Bide oc, ninh cuotv nzangv ninh mangc dingc Yesu, ninh mv zuqc ndortv wuom. Mv baac dongh ninh yietv guinh ninh m'zing mangc wuov domh nziaaux zuqc ndortv jienv njiec wuov zanc, mbuo nyei maengc naaic mbuo zuqc mangc dingc tiux mingh. Dongh norm ziangh hoc naaiv mbuo buatc taux sorngx qaqv fai gorngv discipline fai gorngv hoqc linc nyei ziangh hoc naaic, hoqc linc ziouc tiux jienv mingh nyei ziangh hoc naaic, mbuo zuqc mangc dingc Yesu, oix zuqc mangc dongh setv mueiz dorngx, dongh bun mbuo haih duqv dunh yunh nyei dorngx. Yesu ninh zoux gorn yaac bun mbuo sienx duqv dunh yunh. Naaiv dunh yunh mv zeiz gorngv maiv zuiz oc, mv baac dunh yunh nyei naaiv naaic bun mbuo haih mature, bun mbuo haih hlo benx domh mienh, haih sienx duqv wuonv, haih duqv taux dorngx, haih mingh duqv taux dorngx nyei, haih sienx duqv taux dorngx. Ninh yiem ziepc nzaangc jaax diev kouv yaac funx yiem ziepc nzaangc jaax diev nyei, se mv haih beiv duqv taux nqa'haav hingv oix duqv orn-lorqc. Naaiv hnangv nor nyei, yiem ziepc nzaangc jaax ziangh hoc naaiv oc, diev kouv ziangh hoc naaiv, ninh hnamv taux ninh njoux mienh, hnamv taux dongh ninh nzuonx zaangc Diex wuov, ninh hnamv taux naaic ninh haih diev duqv yiem wuov. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor nyei, ninh yiem ziepc nzaangc jaax diev kouv naaic, funx oc, funx yiem ziepc nzaangc jaax naaic diev nyei, diev kouv naaic, mv haih beiv duqv taux oc, weic zuqc haaix nyungc dorh nqa'haav hingv oix duqv orn-lorqc nyei. Jangx jienv oc, mbuo hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic, mbuo zuqc mangc taux hoz nqaang nyei jauv, dongh mbuo hoqc linc nyei ziangh hoc naaic gengh kouv gorx, mv baac mv maaih haaix nyungc haih beiv duqv taux dongh mbuo duqv nyei ziangh hoc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mv gunv mbuo yangh fai mbuo tiux fai mbuo oix zuqc mangc dingc Yesu yiem mbuo nyei maengc. Mbuo yangh jauv gan longx Tin-Hungh, mbuo tiux gan jienv Tin-Hungh, mbuo zuqc mangc dingc Yesu. Hnangv Bide gorngv lorqc, yangh wuom yaac zuqc mangc dingc Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Kungx Yesu hnangv zoux gorn bun mbuo sienx duqv wuonv, bun mbuo haih hlo, bun mbuo haih henv, bun mbuo lingh wuonh haih henv yiem Tin-Hungh. Naaiv jienv gorngv mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh mienh weic haaix nyungc mbuo nyanv, weic zungv buatc mienh tuix bouc, jaa sienx lauh buatc mienh jaa sienx, buatc ninh mbuo jaa tuix bouc, buatc ninh mbuo jaa leih go Tin-Hungh, buatc maaih jaa maaih mv orn-lorqc, weic zuqc ninh mbuo mv hoqc linc gan longx Tin-Hungh yiem ninh mbuo maengc. Ninh mbuo laaic duqv sienx Tin-Hungh gorngv deix waac liuz nor, ninh mbuo daaih haih maaih sienx fim aqv. Ninh mbuo daaih haih hlo yiem Tin-Hungh aqv. Mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv m'daaih hnangv mbuo sorngx qaqv nor zuqc hoqc linc. Mbuo gox jienv mingh mbuo jaa hoqc linc. Mbuo buatc maaih mienh camv nyei gox jienv mingh ninh mbuo sin mau jienv mingh weic zuqc ninh mbuo mv hoqc linc gan longx Tin-Hungh oc. Ninh mbuo mv hoqc linc ninh mbuo sin zaangc jauv, ninh mbuo sin mau. Fih hnangv nyei maaih mienh sienx Tin-Hungh daaih lauh ninh mbuo tuix bouc oc, weic zuqc haaix nyungc ninh mbuo mv hoqc linc gan longx Tin-Hungh, sienx lauh deix daaih hnangv mbuo nyei sin daaih gox jienv mingh. Mbuo buatc maaih deix mienh gox jienv mingh oc. Ninh mbuo gox, ninh mbuo auv nzuonx seix oc, ninh mbuo corc zoux deic nyuoqc nyei zuiz. Ninh mbuo corc zoux ndortv deic nyuoqc nyei zuiz. So mbuo mangc taux naaiv hnangv nor nyei, so oix zuqc hoqc linc gan longx Tin-Hungh gengh zuqc zanc-zanc weic bun mbuo nyei lingh wuonh haih henv, bun mbuo lingh wuonh haih wangc siangx. Ging-Sou ninh gorngv mbuo nyei sin gox jienv mingh mv baac mbuo nyei hnyouv henv jienv faaux. Hnyouv naaic haaix nyungc? Hnyouv naaic mbuo nyei lingh wuonh oc. Mbuo mienh waac naaic ndo jiex nyei dorngx, Tin-Hungh bun qiex mbuo bieqc daaih. Mbuo mienh nyei waac lingh wuonh naaic zungv maiv maaih da'gih ziex hiuv nyungc mv baac Tin-Hungh longc nie nanv mbuo daaih, nduqc nyungc ganh nyungc naaic ninh biomv ninh qiex bieqc mbuo oc, bun mbuo maaih ziangh maengc daaih. Mbuo mienh zanc naaic mbuo qiex dangx wuov zanc, mbuo daic wuov zanc naaic, mbuo nyei qiex oc fai mbuo nyei lingh wuonh aengx nzuonx tin-dorngh fai mingh yiem yiemh gen naaic ninh nyei qiex hnangv nor cuotv mbuo nyei sin, qiex cuotv mbuo nyei sin benx daic mi'aqv hnangv nor. Hnangv hoqc linc sin zaangc bun mbuo nyei sin henv, hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic, mbuo zuqc longc ziex nyungc jaa-sic oc. Hoqc linc sin zaangc mbuo zuqc longc hieqv, oix zuqc longc cie-ping, oix zuqc longc zaux, oix zuqc longc buoz mborqv, oix zuqc zoux ziex nyungc, oix zuqc longc mbaan, oix zuqc longc mborh, ziex nyungc nyei oc. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh mbuo yaac zuqc zuotc Yesu nyungc zoux, mbuo zuqc longc ziex nyungc jaa-sic oc. Ei jienv Ging-Sou gan longx Tin-Hungh nyei mienh nyei nyungc zeiv. Mbuo zuotc Yesu nyungc zeiv, gan Ging-Sou nyei nyungc zeiv, gan mienh gan Ging-Sou nyungc zeiv, zuotc mienh nyungc zeiv zoux oc. Naaiv hnangv nor, ninh mbuo hnangv haaix nor hoqc linc gan longx Tin-Hungh oc? Ninh mbuo hnangv haaix nor daux gaux? Mbuo mangc gaax Ging-Sou oc. Mbuo oix mangc gaax mienh hnangv nor daux gaux yiem Ging-Sou, mienh hnangv nor doqc Ging-Sou yiem Ging-Sou, mienh hnangv nor fu-sux yiem naaiv Ging-Sou, Yesu hnangv nor fu-sux, Yesu hnangv nor daux gaux, Yesu hnangv nor gorngv taux, Yesu hnangv nor ceng oc. Mbuo buatc taux buoqc zaangc, mienh hnangv nor ceng, hnangv nor buoqc zaangc oc. Mienh hnangv nor, Yesu hnangv nor zunh kuv fienx, mienh naaiv Ging-Sou naaiv mbuo hnangv nor zunh kuv fienx oc. Mienh hnangv nor jiu tong yiem naaiv Ging-Sou, mbuo hnangv nor zuotc. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic dongh deix oc. Mbuo duqv juangc jienv hoqc oc. Hoqc linc gan longx Tin-Hungh nyei eix leiz ih hnoi. Yiem naaiv mingh oc, 10 norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux gorngv hnangv haaix nor hoqc linc gan longx Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo hoqc taux hoqc linc gan longx Tin-Hungh nyei eix leiz. Hnangv haaix nor hoqc linc gan longx Tin-Hungh, yiem naaiv mingh mbuo juangc jienv hoqc taux oc. Yaac weic haaix nyungc mbuo hoqc linc gan longx Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv naaic nyei. Mbuo longc 10 norm buoqc zaangc hnangv yie gorngv juangc jienv hoqc taux norm hoc-dauh. Naaiv jiex nyei waac heuc spiritual discipline oc. Spiritual discipline fai gorngv discipline unto godliness fai gorngv exercise unto godliness dongh deix waac. Weic zuqc mbuo hoqc linc sin zaangc weic bun mbuo nyei sin henv, mbuo zuqc hoqc linc gan longx Tin-Hungh, bun mbuo nyei lingh wuonh haih wangc siangx, bun mbuo nyei lingh wuonh haih henv. Maaih camv yaac mbuo nyei sin wangc siangx mv baac mbuo lingh wuonh mau. Mbuo zuqc henv faaux yiem mbuo sienx nyei. Mbuo jangx duqv maaih deix mienh sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo a'hneiv gorx jorm hnyouv gorx taux Tin-Hungh oc, ninh mbuo lingh wuonh gengh a'hneiv gorx fingv jiez daaih. Mv baac mingh lauh deix oc, mbuo tuix bouc, mingh lauh deix mbuo mau jienv njiec oc, liuz zoqc nyei mbuo mingh duqv taux dorngx. Mv baac mbuo hoqc linc gan longx Tin-Hungh nor, oix bun mbuo haih mingh duqv taux dorngx, bun mbuo henv nyei, hnangv mbuo tiux marathon, mv zeiz duqv tiux siepv nyei 100 ndorqc nyungc, mv zeiz 100 ndorqc nyungc tiux sprint, mv zeiz sprint, mv baac benx marathon. Bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh tiux lauh nyei. Mbuo buatc maaih deix mienh tiux lauh gorx ziangh hnoi tiux, mv baac buatc ninh mbuo maaih qaqv tiux weic zuqc ninh mbuo hoqc linc tiux ziex hnyangx nyei, ninh mbuo sai tiux duqv naaic hnangv nor. Liuz mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Zaangc Diex, hoqc linc sin zaangc tengx duqv camx baav nyei. Yie mbuo yaac zuqc hoqc linc sin zaangc nyei. Mv baac hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic gengh tengx duqv mv daan gorngv ih seix mienh, bun yie mbuo haih hiuv duqv Ziouv za'eix, hnangv nor haih gan longx Ziouv, hnangv nor haih ziangh buangv nyei maengc yiem naaiv baamh gen. Mv baac hoqc linc gan longx Tin-Hungh naaic bun yie mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Ziouv, meih daaih bun yie mbuo duqv buangv nyei maengc yiem naaiv baamh gen, duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Njaaux yie mbuo hnangv nor hoqc linc gan longx Ziouv, zuotc Ziouv nyei nyungc zoux, zuotc Ziouv nyei nyungc ziangh. Mv daan hnangv, zuotc dorh mienh zinh ndaangc yiem wuov Ging-Sou nyei ziangh hoc ninh mbuo zuotc Ziouv nyei nyungc nyei mienh. Weic naaiv tov Ziouv Singx Lingh njaaux yie mbuo, njaaux yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, bun yie mbuo haih benx haih hoqc linc nyei mienh, benx discipline, benx yie mbuo haih gengh mv daan gorngv goiv sienx taux hnangv, mv baac gengh sienx ei Ging-Sou nyei mienh, sienx dongh Ziouv gorngv nyungc sai-gorx, yiem naaiv Ging-Sou nyungc sai-gorx, Zaangc Diex, benx dongh sienx ei Ging-Sou nyei mienh, benx dongh nyungc jiu-baang. ziepc zuoqv nyei jiu-baang dongh ei Ging-Sou jiu-baang. Zaangc Diex, weic naaiv yie mbuo gengh maaih ziex dauh mienh yiem naaiv, Zaangc Diex, yie mbuo haiz naaiv deix waac, bun yie mbuo nzuonx mingh dorh naaiv deix waac daaih corngh, dorh naaiv deix waac daaih zaah mangc, bun yie mbuo zuotc Berean nyei jiu-baang, weic zuqc ninh mbuo benx kuv mienh, ninh mbuo haiz liuz zien doz, ninh mbuo dorh nzuonx mingh mangc zaah liuz buatc zien nyei, ninh mbuo ei jienv zoux. Mv gunv Baulo zunh mv baac ninh mbuo zungv hnangv nor zaah. Mv dungx gorngv bun yie mbuo zoux wuov deix, ninh mbuo gorngv wuov deix mv muangx Ziouv nyei mienh. Mv daan hnangv, ninh mbuo mv muangx zien leiz. Zien leiz ninh mbuo zungv mv hiuv duqv zien fai jaav. Weic naaic njaaux yie mbuo, yie mbuo hiuv duqv zien, yie mbuo se hiuv duqv jaav, Zaangc Diex. Oix hiuv duqv zien, oix hiuv duqv Ziouv nyei waac. Weic naaiv laengz zingh Ziouv nyei en, ih hnoi bun yie mbuo haiz nyei. Naaiv benx jiez gorn hnangv, Zaangc Diex. Tov Ziouv dorh naaiv norm hoc-dauh daaih an jienv yie mbuo hnyouv, njaaux yie mbuo hnangv nor hoqc linc gan longx Ziouv nyei mienh, Zaangc Diex. Bun yie mbuo gauh zuangv Ziouv, gauh nitv fatv Ziouv, gauh maaih hnyouv fu-sux Ziouv, gauh oix benx Ziouv nyei naamh nyouz, gauh benx Ziouv nyei kuv bou yiem naaiv seix zaangc, Zaangc Diex. Weic naaiv njaaux yie mbuo oix zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor zoux, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Ziouv bun ziex nyungc fuqv yie mbuo. Singx Lingh nyei fuqv gengh bun yie mbuo camv haic. Mv baac yie mbuo nyei maengc dongh mv deix hoqc linc naaiv, yie mbuo ganh oix zuqc zoux nyei. Ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux nyei, Zaangc Diex. Weic naaiv tov Ziouv tipv qaqv yie mbuo. Cuotv liuz naaic yie mbuo gengh mau maiv qaqv zoux. Mv baac Zaangc Diex, Ziouv nyei waac gorngv, se gorngv Ziouv tengx jienv yie mbuo, bun yie mbuo haih zoux duqv nyungc-nyungc. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.